Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el ta convence mi ora mi no haci. Y así pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, scohe bo mee un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e cu domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Aruba un felis merdia! Bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I bo ta si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan pa bo tambe awor aki. Red Fish ta un di nan ku ta warda bo n'e momentunan aki pa bo bin saboriá bo kuminda. Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Dushi kuminda pa bo saboriá awor aki na Red Fish. Yega serka nos pa nos prepará bo kuminda, bo jampou, bo filet di pargo. Mahi mahi, tur esei nos tin pa bo kalko krioyo, bin kome dushi na Red Fish awe. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket, 11 cincuenta, bo tin bo tayo di kuminda pa bo hiba trabou, kome den outo, kome na kas, unda ku bo ke, nan ta prepar'é, pone den bo tayo pa bo bai kuné. Loke bo pidi ta pone den e tayo. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, e lemonade grandi bo ta pidié, sabori'é. An baha bon. Esei ta Wendy's. Restaurant di drive-thru ta habrí i ta warda bo ora ki Wendy's. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon, Kowloon, sí. Kowloon ta warda bo den Emma Straat ku eskina di Rancho Straat. Bin kome dushi, bin kome den nos dining room òf tambe yama 582 49 50 i bo kuminda sabroso ta warda riba bo aya na Kowloon Restaurant. Pasa un rato. Bin come bo 203, un galiña den garlic masha sabroso mes, ayera mes m'a cumpra un, hiba cas pasobra mi casá ta namorá di esaki. Tambe bo tin bo bin di 30 cu ta mes un saus di garlic pica cu un mix di carni diferente, diferente tipo di carni den dje. Pasa un rato, pidi bo chicken fried rice tambe of bo bowl di fried rice of full un fried rice completo grandi bo bo hiba cas. Bo ta haya lumpia tambe masha sabroso mes. Bin un rato na Kowloon nos ta warda bo. 582. 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, dos ochenta djesinku djesinku. Nan ta warda bo ku nan kumindanan hopi sabroso mes na The Grand Fish. Bin bishita nos un rato, nos ta kla pa atendé ku bo i bende bo un di e specialnan ku nos tin awor mèrdia. Bo ta haya bo sòpi i bo ta kis entre diferente kuminda. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway, Subway, bo ta haya bo wrap, bo ta haya bo sòp I tambe bo ta hebo salada na Subway. Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin Subway rond di nos isla. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano. 583 1889, net pa nort di retorno di Ponton. I Marina Pirata tambe ta warda bo. Marina Pirata, seis or djatardi nan ta habri i nan ta spera bo Pa sirbi bo kumindanan hopi dushi di lamá. Bo ta heba bo filet di piská den oyster sauce ku poko kalkó riba dje, no e koi ta tremendo. Bisa nan saka e siboyo pika pa bo huntu ku e pan di garlic pa bo saboriá miéntras ku bo ta warda bo kuminda. Hopi dushi mes e kuminda, e five star soup hopi sabroso na Marina Pirata nan tine pa bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo Aruba su loteria Aruba su loteria Kora bon ku loto di dia awe ta na 88 mil florin Loto 5 pa djasabra ta na 240 mil Mini Mega Plus ta mei miyon Mini Mega Plus pa mañan djabièrnè ta mei miyon florin Bai buska di bo kumpra tambe bo Multi X ariba e wega di katochi Big Four i tambe Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe ku Aruba su loteria, mi kier rekordá bo mesora ku bo por haya tambe si bo ke e Instacash. Bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Bo no mester warda sorteo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Marichi Printing, akinan bo ta haya e kantidat di shirt ku bo ke. Nos ta print loke bo ke, koló ku bo ke. I e size ku bo ke. Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing ku ta warda riba abo. Marichi Printing ta keda na Gasparito. Nos ta hasi trabou di embroidery tambe. Eden Garden Coffee House abo nan tin pa bo bo special di tur dia. Si, kòrda ariba nan special. Kòrda riba e kòfi, e desayuno di shete ora i mei ora ku nan habri kaba. I awor ki tin lunch, bin lunch sabroso, kuminda masha dushi mira, tin un tremendo kushina, un personal kòkinan masha ku ta traha bon kuminda krioyo tambe. Bai na Eden Garden bai kome dushi awe ariba un djaweps. Tambe mi kier a bisa bo ku Hardcore Fitness Center ta e lugar ku abo por hasi ehersisio, hasi cardio, hasi mashina pa train pia, train brasa etc. Na Hardcore Fitness Center ku ta keda na Cero Blanco. Hopi mashin pa train tin enan. Bin bus, bin bin hasi bo training. Sinku di mardugá kaba bo ta yega pa bo train. Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Bo ke tent bo glas di auto? Nos por tente pa bo e grado ku bo ke, medium, light of of skur. Tambe nos tin e seat cover kit pa e asiento di bo auto pa lanta e style cu cu steer wheel cover cu pa seat belt cover tur cos nechi nechi pa lanta e style di bo auto. Sha Wilson Moore tine pa bo. Yama nan adultonan mayor ta haya extra descuento. Anto si bo ke wanta e solo e damp cayente pafo na bo oficina nos por tente glas di oficina tambe. 737 3939. Ta e number di telefon. Bingo Aruba, tur djadumingo. A ambo djadumingo awor nos tin wega grandi ruman. Nos tin wega grandi hombre. Mira aki, mira kico nan tin pa bo. Mi ta djis prepara bo. Prepare pa mi aki, prepara, prepare pa mi aki completo. Ala pa mi pase. Mi kier a bisa bo cu e Bingo Aruba, Bingo Aruba e tin pa bo pa e wega di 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 bingo grandi, ok. Na kaminda pa bingo grandi i esaki ta e bo tin awoki e bingo e bingo e bingo pa dia di rei e relashoná ku dia di rei pero e ta hunga djadumingo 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 e ta hunga anto mi kier bo mes skuch'é skuch'é mira aki mira kiko bingo tin pa bingo Aruba. Djadumingo o dia 28 di aprel, Kings Day Bingo! Mas di 20 mil florin na premio kada 75 bolta ta por duna bo premionan extra. Kumpra bo karchi awor mes. Djadumingo awo 5 or, Kings Day Bingo! Kings Day Bingo! Buska bo karchi pasobra ta hopi plaka tin den wega. Esaki ta e wega relashoná ku dia di rei pero e ta hunga, e bingo ta hunga Djadumingo awo, wak pa bo kumpra di bo tambe. Aruba tambe mi ker akorda bo riba serbes Balashi, Aruba su serbes pa nos selebra dia di Rei djadumingo bo mester tin bo Balashi tapa kora. Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi, Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Saboria bo Pringles tur momento. Tambe bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo unda ku bo yega. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe ku ariba kuminda di kachó, kuminda di maskota, kuminda pa bo pushi. E kuminda yen di vitamina i yen di energia. Esei ta Purina. Sí, e Dog Chow tambe nos tin pa bo. Kumpra di bo den tur supermerkado bo ta haya e Dog Chow i tambe kuminda Purina pa pushi i tambe pa kachó. Hopi vitamina, yen di energia pa bo maskota. Lucho Towing. Ta takel bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. Tuma kontakto ku nan awe na 593 41 25 i nan ta yega mesora pa atendé ku bo. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Tene kuenta, tene kuenta ku na Laboratorio Familiar bo por hasi un tèst awor 50 heldo bo ta hasi bo tèst di sanger. E ta masha importante mes pa bo hasi Bo tèstnan di sanger i na laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Sinku ocho tres, dieskuater, diesinku ta e numero di telefòn pa mas informashon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku nos nos hendenan ta bishitá i tambe turista. Bo ta gana bon sèn, hunga wega di mesa i wega di jackpot na Wind Creek. Molen tambe ta warda bo ambiente te ku tres or den siman te ku kuator sinkor den fin di siman. Esei ta ku Molen. E snack truck pafó tambe tin bon kuminda, wrap i tambe e sandwich e basket. Bin kome dushi aya na Molen. Food Fit i Birkenstock tambe tin su deskuentonan relashoná ku Dia di Rei. Ful e dianan aki e King Day, e King Day, King Day Week Sale, aprel 22 te ku aprel 26. Bin paso tin selebrashon. Nos ta riba e deskuentonan di Dia di Rei. Hopi deskuento, hopi deskuento mes tin awor aki aya na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. Bin probechá te ku 30 por siento di deskuento riba Birkenstock, Finn Comfort i tambe Caprice. Bin buska bo slof, bo sandalia, bo sapato aya na Birkenstock Store. Aruba, La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta na La Moderna. Bo mester flus, bo mester un jeans, bo mester un kets, Bo mester di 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 jockey, bo mester underhemd, bo mester BH, panty, bo mester bikini, bo mester bermuda pa bai lamá. Tur kos nos tin pa bo. Bo mester un flus, bo mester un kamisa, un dashi, un shimis, un karson, un blusa, faha pa hòmber i hende muhé. Yega na La Moderna, nos ta e pakus e pueblo pa mas ku sinkuenta aña, ruman. Mas ku sesenta, setenta aña, ya ochenta aña kaba. La Moderna ta existi, no? P'esei bai La Moderna, bai buska bo pañanan aya na La Moderna, pa kus di pueblo. Do It Center i Super Do It Center ta warda bo! Do It Center i Super Do It Center. Nan ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Tene kuenta ku nan ta bende tur material di konstrukshon, manera bo drenta bo ta bika tur bo palonan einan, plywood rand kòrá, biga, lata. Zink tambe, plachi zink. Nos tin klabo pa bo klaba e zinknan. Nos tin skruf, nos tin delaste un koko bo mester pa konstrukshon etsetera. Nos tin e pego, sement tambe nos ta bende. Yega esaki nos aya na un dje Do It Centernan. I kòrda tambe ku na Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Bo mester di komestibles, yògert, berdura, pan, belèg, juice, malta, refresko, bin seka nos aya. Na Super Do It Center ku ta warda riba bo na Shaba. Karni, fruta, berdura tambe nos tin pa bo. Un 25 ta numero pa adultonan mayor. Tin biaha bo ta bo so na kas, bo ta un adulto mayor, segun abo nan a laga bo so. No! Bo ta yama un 25. Nan ta kombersá ku bo i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan pa abo tambe partisipá. Wington Home Center ta warda bo i Wington Home Center Ta keda na Rudolf Arendstraat. Tur glas pa bebe tur tipo di bebida. Pa bo bar i restaurant, pa bo kas, tur wea pa kushna tur tipo di kuminda. Esei ta na Wing Tun Home Center. Bin bishita nan. Bo tin un restaurant, bar, bo mester wea, pa bo kas tambe bo falta wea, bin seka nos Aya na Wing Tun, ta bon prijs. Bo ke arma un kushina, manera bo ta mira ekinanan, masha bunita mi e kashinan pa e kushina, e barnan di quartz stone, marmer of granit, nos tin wasbak, nos tin delaster un kok bo mester pa arma bo kas of pa bo pa bo negoshi tambe. Bin na Wing Tun, nos ta warda riba abo awe mes. Awe mes na Wing Tun Home Center ku ta keda. Na Rudolf Arendstraat, muebles ta kantidat. Sèt di sala, sèt di komedó, kashi pa pone den kushina, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber, kamanan masha bunita mes. Bin pasa un ratu, spil tambe nos tin pa bo. Bin na Wingtun, Wingtun ta warda bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas i nan tin un selebrashon awor aki. Nan tin un selebrashon awor aki. E pa dia di mama nan ta preparando kaba ku specialnan ariba airco pa bo kumpra un airco pa bo mama. Bo mama meresé di drumi den un aire fresku i friu. Dushi asina aki ora ku tin hopi kalor efo. P'esei pasa na Cool Squad probechá di e Mother's Day Mother's Day sale ku nan tin pa bo den e temporada aki. Probechá promé ku e airconan kaba. Pa regalo pa dia di mama e Mother's Day sale ku tin aya na Cool Squad na San Nicolas. Auntie Ann tambe ta on. Auntie Ann ta working di special relaciona cu Dia di Rey. Si, bo ta double celebration, double the celebration, double the celebration. E King's Day and Labor Day. Cumpra un, haya un gratis. Cumpra un, haya un gratis. Nos ta den celebracion, e pretzelnan den celebracion di Dia di Rey. Anto bo ta bay aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo ta kumpra un pretzel relashoná ku Dia di Rei, bo ta haña di dos grátis. I tambe nan tin e special kaminda bo ta kumpra e pretzel, bo ta haña bo lemonade grátis. Bin kumpra di bo awe na aya na Auntie Ann na Alhambra nos ta habrí di pepperoni, di jalapeño, di keshi, di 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 cinnamon. Bin un rato serka nos i saboriá un pretzel awe. Kòrda ku den selebrashon di Dia di Rei kumpra un haya dos. Esei ta e specialnan ku nan tin. Candle oil mihó azeta, bòter kòrá, tapa preto, azeta pa transmission, azeta pa motor di outonan gasolin, azeta pa motor di outonan diesel, tambe gear oil. Bin kumpra bo azeta den tur supermerkado Candle oil mihó azeta di mundu pa hopi aña kaba di eksistensia. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kumpra bo wega di katochi, dos, tres, kuater sifra. E premionan ta bon bon pagá. Esei ta Bekwil Lottery. Kumpra bo premio, bo sorteo di diario, Super Four i Super Five ku Bekwil Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo. Ecotec tin e bakinan di sushi, residensial i komersial i bakinan grandi tambe pa bo hasi limpiesa rònt di kas òf benta material di konstrukshon aden. Pasa pasa un ratu na Ecotec Òf yama nan i sera bo dil mesora pa nan bira e duna bo e servisio di piki sushi ku e baki ku abo ta hür. Taco Bell sabroso! Patras di korte na Kirikiri Building e ta warda bo awor aki na playa. Òf tambe riba Sasaki nos ta warda bo i na Noord pabou di Caribbean Palm Village i na Santa Cruz tambe pariba di pòmp di gasolin. Yega un rato bin kumpra bo taco, bin kumpra bo quesadilla, bo soft taco, Bo hard taco, bo flauta, bin seca nos aya na un dje Taco Bellnan y biba dushi. Grandi chikito ta gusta Taco Bell. All to. car tambe ta warda bo amo. Autonan eléctrico ta nos tine. E scooternan eléctrico ta nos tine. Bin cera bo deal. Nos personal ta atento cla pa yuda bo. Cumpra bo auto nobo awo n'e prijsnan special cu nan tin pa bo y nan ta cera bo deal na bo banco di preferencia. Esey ta cu All to Car cu ta warda ariba abo. Dolce Express ta keda na Palm Beach. Bin seka nos na Dolce Express. Bin saborea bo pasta. Sí, e pene, e fettuccini, e linguini. A, a, a crea bo mes un pasta. Y esey ta cu Dolce Express. Dolce Express cu ta warda riba abo pariba di local store na Palm Beach. Bin seka nos. Bin na Dolce Express. 566 35 85 Ta e number di telefon. Y campeon tambe ta warda bo pasobra campeon tin champou awe shownan pa dia di rey pa djasabra awo abo mester tin bo champou riba mesa pa bo saboria riba dia di rey shon. Nan tin filet, filete, filet di champou, filet di champou ta warda bo na campeon. Si, bin busca di bo trempan. Esun cu bin trempan ta bebe awa limpi. E filet di champou. E mochi di Jampou. E piská ta bayendo manera pan kayente. E mochi di Jampou, brother. Bo ta haya e filet di Jampou. Bo ta haya wanstek ku kabes pa bo prepará bon sòpi. Un sòpi di kabes ku wanstek di Jampou. Un koko ta da bo forsa. Esei bo ta hay'é na Kampion. Diesinko florin pa un sako di kabes ku wanstek. Bin busk'é trempan. Esun ku bin trempan ta bebe awa limpi. Esun ku bin trempan ta haya filet di di jampou. Esun ku bin trempan ta haya mochi di jampou. Esun ku bin trempan ta haya mochi di mulato. Pa bo temperá wikènt aki, pa bo saboriá ariba dia di rei. Bin buska tambe e tuna. E mochi di tuna tambe nos tin pa bo. Mulato tambe na mochi. Bin trempan buska bo piská, pasobra e wikènt aki, dia di rei, ta piská bo tin ku kome al estilo krioyo. Bin busk'é na Kampion. Siboyo pika temperá, pan dushi di gidèk, banana tambe mester ta ei den e tayó ora bo ta saboriá e piská. E juice e malta refresco e iced tea tambe ta warda bo for e trempan na Kampion. Nos ta warda bo pasobra e wikènt aki, Dia di rei, piská nos tin ku kome i e champou ta warda bo. Esun ku bin tren pan ta bebe awa limpi. Aruba laga mi bai kontinuá ku algun informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba. I un dje informenan ku mi kier a trese awe ta relashoná ku un outo na Bukurui ku tin basta tempu pará. I mi mester a trese koki masha dia kaba. Masha dia mi mester a trese e koki kaba pero mi no a haya e chèns pa present'é. Anto akinan, e imagennan aki ta e auto, e esaki ta e auto, e auto aki ta un Mitsubishi Lancer, un Mitsubishi Lancer ku tin di december, dia di fiesta di december, e ta para banda dje kas tegenover segun mi di Sherwin Williams, kaminda tin e lugar di Chataira, kaminda tin e lugar di Chataira. Awor aki mi bai konta boso e historia. I akinan mi ta bai zundra mi amigunan di kuerpo polisial, mi ta bai zundra nan, atencion, e bosero di kuerpo polisial, señor Lito Laclay, señora Liliana Rasmijn, mi ta kere bosonan dos por pone algu i hasi algu e kos aki. Of mi amigunan, segun mi awor aki na Nort, tin Silvio de Meis, mi no ta hera, ta na Nort, segun mi. Of e un dje un dje polis na Nort, por fabor, por fabor. E auto aki ta para aki nan y y y laga mi duna boso un critica cu mi ta kere lo bosnan ta comprende cu e no ta husto. Dicon? Ban pone cu e cas ey ta un cas di polis. Bo ta comprende? Y nan mi ke bay cu bo. Si abo como polis ta gusta Pa nan para un auto, ban bisa e patruya a para e auto aki. Nan a detene e chauffeur ariba e dia cu nan a para e auto den oranan di marduga. Atencion cuerpo policial y atencion por favor nos amigonan hefe di polis cu bosonan mester por haci algo e koki. Boso mester bin alivia e e e e e e mal e mal e e e mi a bisa e mal E mahos bista, e mal bista ku bosonan polis a kousa dilanti un kas di un di hende. Ok? E outo aki probablemente su numero ta pagá pasobra di aña pasá e ta pará einan. Polis a para e outo den luna di desèmber. Nan ta ta buska e persona, nan a detené. Nan a para e auto net despues di e cas aki, cu tin un oficina di loteria, cu ta bende catochi, ey banda. Ora nan a para e auto riba caminda, nan a detene e chauffeur, aparentemente nan ta busque, nan a detene y nan a laga e auto para dilanti di un oficina cu ta bende loto cu catochi etc. Na Bucurui, net banda dje cas aki. Ora cu e doño di e oficina a yega, el a mira e auto eynan, e auto a stroba su clientenan, etc. El a dicidi di yama polis. Anto el a bin comprende cu no, ta polisnan mes a para e auto, a detene e persona y nan a laga e auto para eynan pasobra nan mes no tin lugar pa pone e auto. E auto tin pipa di huma droga, pipa di huma beis, tur kos ta den e auto aki. E ora e señora of e persona ku tin e ofisina di loteria a pidi polisnan si enkaresidamente nan por zòrg pa laga hala e auto dje nan pasobra e ta stroba su klientenan. Men polis mes a laga e auto para i nan ta stroba dilanti ofisina di number. Nan a bira e ora, polisnan disidí e ora e bo sa. Ban pusha e auto. Ban hala e auto pa e no stroba dilanti cas di hende, dilanti oficina di lumber. E ora ei nan a coge e problema, nan a mud'é trece banda dilanti e cas aki, net caminda cu tin e Tire Repair Shop na Bucuruy. Anto einan ta loke mi ta bisa, e koki ta normal? E koki ta bon? Awor ki nan a cuminsa horta pies, nan a horta luz for riba e auto, e auto tur reboltea paden, etcetera. Mi pregunta ta. na mi amigunan di cuerpo policial. Bisa mi boso. Mi ta Ramon Arnhem. Por eso cu mi conoce, vamos pone por ehempel, señor Robert Candelaria, señor Lito Laclay, señora Liliana Rasmijn, señor, mi, mi menciona tur e miembronan di polis cu mi conoce, nos amigo Robert Robert Kok di di motor ku ta tiki mas pa nort di e kaminda e outo pará. Nos hefenan na nort, nos tin nos tin señor Eric Ras ku ta na nort awo, mi amiga e perla di Warishaba, mi perla di Warishaba, Pearl Charles i otro polisnan. Tende, mi pregunta ta. Si e auto aki, si boso coleganan a coge y haci e cos aki fo'i december par'e dilanti boso cas y te awe 25 di april, dos dia prome cu di dia di Rey, si e auto keda para dentro boso cas, kico lo boso lo haci? Bosonan ta keda contento? Bosonan e ta normal? E lo bira un adorno dilanti boso cas como como miembro di cuerpo policial? Boso no lo no a gusta, right? Right? No rabia ku mi, mi ta hon trese dilanti. Si boso ta sinti ku e ta normal ku un hende, un kolega di boso por para un outo, anto koh'é hasié adorno, promé ta stroba e ofisina di number, nan a hala e problema, push'é dilanti di un porta di un kas. Ke men, bo ta kere ku a bosonan komo polis lo keda kontento ku nan ta kohe un outo den un verkeerscontrole of un auto cu nan ta busca un hende, nan haye, nan a detene, mi sa si e persona ta deteni ainda. Por ta nan laga e bay caba. Pero e auto a keda para einan. E ta un Mitsubishi Lancer cu ya caba riba ta wak, e falta luz patras, nan a cusa kita co, e tin un number riba dje cu probablemente e number no ta paga, pasobra si e auto para einan e ta pa su cuenta, probablemente e no tin number paga tampoco, e e e e motorrijtuigbelasting tampoco ta paga. Ante ora mi ta kere ku bosnan lo ta na su lugá, despues bos kabi skucha ku i òf òf si boso bisa mi ku oke nos ta kohe nos ta hib'é dilanti di kas di un polis, dilanti di kas di alto komisario Ramon Arnhem òf di nos amigonan di kuerpo polisial dilanti di kas di meneer Candelaria nos ta kohe pone dilanti bo kas señor Candelaria òf dilanti kas di Ramon Arnhem òf dilanti kas di Lito Laclay òf dilanti kas di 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 Liliana Rasmijn. Na un di bosnan, pon'é dilanti boso kas, e ta bira un adòrno dilanti boso kas. Wak si bos ta gusta. E no ta bon tòg? Ke men, ami ta kere ku e trabou aki ta un trabou iresponsabel, loke e patruya hasi masha nèchi, ba par'é, ba haya hende aden, ba ko, pero bon bo laga e outo pará sinku luna, kasi sinku luna dilanti un kas di hende. Ta ta promé dilanti ofisina, nan a hal'é, ora ku e señora yama, nan a koh'é push'é, hal'é problema, pon'é un otro kaminda. E no ta bon. E no ta bon, e no ta bon. P'esei, por fabor, den nòmber di e habitantenan, e ta riba e strep promé ku bo yega Imeldahof. E Tire Repair Shop, promé ku e Tire, promé ku Imeldahof, promé ku e, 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 ko, Einan ta kaminda ku e outo a pará. Mi ta pidi bosnan komo amigunan di kuerpo polisial bin kita e outo aki i kita e problema ku bosnan mes a kousa dilanti kas di hende. Te awe e outo ta pará einan. Por fabor, den nòmber di habitantenan di Bukurui, e habitantenan di e kas, hendenan grandi kaba, si bosnan por kita e outo djinan pa asina e hendenan aki keda trankil, pasobra e no ta bunita pa bo koi un un outo asina aki howon par'é einan, anto ken ta bai hala djei? Unda bosnan kohe hib'é balashi? Buska un burak einan, bent'é den wak di balashi. Pero bo por laga aki nan shownan pa un par di luna asina. P'esei mi ta bisa, abosnan di kuerpo polisial lo no gusta pa un kolega para un outo anto para anto para un outo anto kohe detené persona anto laga e outo para einanan dilanti boso kas. E lo no keda bunita tòg? Ami tampoko no kier. Ke men bosnan tampoko lo kier. E ora ei, bin limpia loke bo sa susha i i i i i i i kumpli ku e deseo di e habitantenan di e persela aki na Bokurui. Ta hende grandi nan ta. I e ta bonita pa tin un un porkeria snipi pará nan kas. Ke men mi ta spera ku awor ku bosnan a komprondé ku e no ta un kos bon loke bo sa hasi. Berdad bo sa haci trabou, bo su trabou etcetera, pero bo no por coy e auto e woki un problema bent'e dilanti cu e hende anto keda lunes para nan ta bezig a torne ke men cu par di dia asina ta keda benta. Ban spera cu nan soluciona e problema y awe tardi ora mi bay mi cas ariba e caminda di norte mi wak cu aki rato mes ya nan a manda e e takelwagen cu nan ta traha cune di too fast for you bay lanta e auto ey bent'e den wak di balashi. I einan e ta keda te dia ku bosnan disidí di mand'é pa Daltra hasi limpiesa den kurá i ment'é afó. Aruba tambe, esaki ta un petishon di un habitante di Sero Patrishi. Habitante di Sero Patrishi ta pidi pa personanan ku por a mira su kachó. Esaki ta e kachó. Zoom un tiki riba dje pa mi, pa nan mira e kachó. E kachó ta un kachó tefi, ok, e ta un tefi. Anto e ta perdí. El a bai fi kas, anto e persona ta buskando su kachó. I ta pidi, e, ok, den wak aki, pasobra mi tin wak nan unda e ta. Unda e e kachó, e kachó, mi wak si mi tin su nòmber, mi wak si su nòmber, ah ya, e kachó yama Sasha. E kachó yama Sasha, e ta un kachó tefi. Si bo mira e potrèt aki, den e área Seru Patrishi, e ta un kachó tefi, bo ta mira kila hija yu kaba, segun mi su pecho na kolga. Anto, si abo mira e kachó aki, den e área di Seru Patrishi, Seru Blanco, etcetera, e besindario ei, mi ta pidi bosnan pa por fabor tuma kontakto ku 593 7681. Mi ta ripití, 593 7681. E kachó a sali fei kurá i su doño ta buskando su paradero. Si abo sa unda e ta, abo a mir'é, abo sa, bo a kai mir'é awor aki, e ta manera un tipo di un chakachona di rasa, manera tipo pitbull nobonan. Bo wak su style, e ta manera e karanan un tiki nanishi largo. Si abo mir'é, por fabor, tuma kontakto ku 593 7681. Sero Patrishi ta kaminda la sali, por ta e por a bai Tanki Leendert, e por a bai Cerro Blanco, e por a bai diferente caminda den direccion ke la bai no no sa, pero e ta perdi y su doño ta buscando su paradero. Um, Aruba tambe, um, nos colega eh, Marco Espinosa de Cangaguala Tambe ta for di Hulanda, nos ta bai pasa e pase un rato p'e pa e trese nos informashon pa nos relashoná ku su bishita ayanan pasobra e ta kedo bai aktivo na e momentonan aki. Entre otro, tabatin Aruba Huis a organisá un enkuentro ku studiante na Den Haag. Minister Glenbert Croes Adi Thijssen y Minister Xiomara Maduro a scucha di varios studiante nan preocupacion y comparti experiencia. Hopi biaha ta tende cu no ta mira masha di Aruba Huis na Hulanda. Wel, e biaha aki ta mustra di tin cambio na caminda. Marco Espinosa di Cangaguala tabata sinta prome den rey pa sigui tur desaroyo di cerca I finalmente hasi nos cobertura. Marco adelante! Con costa y banda cu nos hendenan cu a bay Hulanda pa Aruba dag y keto bay nan tin algun reunion ta atende. Speed nos cobertura for di Den Haag, Hulanda ta sigui y locual tabata e transcurso di dianan aki Arubahuis tin hopi interes pa tende di e studiantenan cu ta aki na Hulanda pa asina aki scucha kico ta nan pensamentonan, e problematicanan cu nan ta experiencia dia den dia afo. Y pa e motibo ey ya caba pa un par di tempo Arubahuis ta organisando un encuentro cu e studiantenan. Directora di Kabinet di Arubahuis ta conta nos mas riba locual ta e iniciativa aki. Nos a cunsa cu e iniciativa aki na cunsamento di aña, e yama Ban Topa, e ta Ban Topa cu Kabinet. Nos prome seccion tawata na e regio di Groningen, Emmen, Leeuwarden, na unda nos a haci mesun tipo di sesion cu bo a wak awe. E ta un brainstorm sessie na unda nos ta parti e studiantenan den grupo y nos ta haci nan preguntanan over di komunikashon ku kabinet, evenementonan ku nan ke pa kabinet organisá, pero mas importante aun kiko ta nan struikelblokkenan, nan challenges, promé ku nan a bin kinan ke men pa nan a yega Hulanda, pa nan a bin biba na Hulanda, studia na Hulanda, i e otro ta kon nos por hasié atraktivo pa nan bai traha i biba bèk na Aruba ku ta un preokupashon grandi pasobra solamente un 10% di nos studiantenan ta bai bèk Aruba ora nan kaba di studia. Ku ta trese kuné un brain drain, foral ku nos tin e problema di vergrijzing. Esei ta e parti ku nos ta yama e brainstorm sessie, ku nos ta parti gruponan. Despues nos ta laga, nos tin un parti nos ta bisa sosial, na unda nos ta bai tin un borrel ku nan i nan por kombersá ku otro, nan por hiba charla, bisa nos kiko nan ta pensa di kiko ta sosodiendo na kabinet, di nan mes, nan preokupashonnan. E ta. Un enkuentro pa nos haya informashon di studiantenan ku ta importante pa kabinet pa nos por mehorá nos servisio pa nan tambe. A mira un tendensia den e preokupashonnan ku ya kaba a keda kompartí ku ta birando kasi meun ko i tambe si bo kompar'é ku otro generashonnan ku segun mi ta ekspresando meun preokupashonnan. Sí, mi a informá nan ku mi a kabi tuma parti di e konferensia di minister di OCW ku e tabata tin na e islanan Aruba i Kòrsou huntu ku e organisashon sí. ku ta e Strategic Education Alliance. Nan a invitá 30 studiante di Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, Boneiru, Kòrsou i Aruba pa bai Kòrsou pa tuma parti na e wèrksessie aki. I nan a pretty much bisa mesun kos ku e studiantenan a bisa awe. Huisvesting ta keda un problema, ora nan bin nan no ta haya un kas pa nan por biba aden of e ta hopi karo. Nos sa ke ta un problema, nos tin un par di pilot projects andando. Discriminacion ta un problema ku nos ta mirando ku hopi di nos studiantenan enfrenta, no solamente ku nan koleganan komo studiante pero tambe di e lerarnan, di e sistema. Ku ta algu alarmante, pasobra esei mes ta trese kuné ku nan di tres preokupashon ta heimwee, soledat. Un otro ta ku nan lo kier haya mas informashon over di e sistema di belasting na Hulanda. Nan ta haya nan konfrontá nan mes ku un bil di belasting ku nan no tabata sa ku nan mester a paga, pasobra nan no konosé e sistema di belasting di Hulanda. Traha na Hulanda kon esei ta bai. Ke men nan ta e mi lo bisa e sinku puntonan mas importante i budgetering. Kon pa yuda nan prepará pa traha un budget pa nan por manehá nan plaka pa e no kaba promé ku fin di luna yega. Esei den liñanan grandi ta ta en general lokual nan a pone komo nan shete puntonan mas importante ku mi ta kere ta kuadra ku lokual nos a tende tambe durante e reunionnan di e kennismessie di minister di OCW. Tin un fecha of un lugar caba unda boso lo haci e siguiente bishita? E siguiente bishita ta bay ta Utrecht y Amsterdam. Esey tambe lo tene lugar den di dos kwartal, ke nos ta kere ke ta bay bira na fin bandi fin di mei, juni. E next one ta bay bira Breda, Arnhem, ku ya ta bira derde kwartal. Anto na fin di aña ku ta vierde kwartal e lo bira Maastricht. I tur e surroundings di Maastricht, Tilburg, Nijmegen, tur e surroundings. Durante e enkuentro ku studiantenan, Minister Xiomara Maduro, ku ta enkargá ku e kartera di Finansas i Kultura, a konta e studiantenan un poko di su eksperiensia aki na Hulanda. El a konta ku e tambe a pasa dor di diskriminashon, e tambe tabata tin insertidumbrenan ku su estudio, e tambe a yega di pega ku e su estudio, pero el a konta ku na final tur kos lokual ta mas importante. Den bida completo ta perseverancia. Minister Maduro sigur a comparti e mensahenan aki y e studiantenan naturalmente a aplaudi locual el a experiencia aki na Hulanda con el a conta esaki na e studiantenan di un manera hopi habri y cu sigur a conmove hopi den e sala. Pero irespecto di locual tabata e experiencianan di Minister Maduro aki na Hulanda como studiante, e studiantenan mes tabata tin oportunidad pa haci diferente pregunta. No solamente na e mandatarionan, pasobra nan ta tin pregunta riba dikon yudan di tera no mag vota aki na Hulanda, pero tambe preguntanan manera lokual ta friends and family. Esei ta sigur insertidumbre ku lokual ta trese na e hobennan ku ora lo gradua i nan tin un titulo profeshonal difisilmente nan lo opta pa bin nos isla. Pero nos a kombersá ku studiantenan ku ta konta nos mas di lokual ta nan preokupashonnan komo tambe kiko nan ta sinti ku mester kambia. Mi a hel e hopi informativo y educativo of course. Mi a hel e hopi nice cu ta tin un oportunidad cu nos por a puntra pregunta, haci pregunta y haya contestanan cu nos ta desea bek. Boso a comparti un preocupacion, bo mi a comparti un preocupacion pa locual ta esaki, conta nos mas. Sí, mi pregunta tabata en tocante over di cu kier pa studiantenan bay bek Aruba, pero hopi di e vacaturanan tin hendenan cu por ta no tin e estudio den e posicion einanan. Y ya, mi a haya e oportunidad di puntra e director di DRH, anto el a contesta mi cu nan ta den e proceso di drecha esey y den futuro nos lo wak cambio. Sa honestamente mi ta kere e ta ta algo basta positivo, algo bon, a maña hopi great den e sentido cu tin ministernan cu a bin for di Aruba pa duna informacionnan kinan, anto nos hay oportunidad tambe di trece eigenlijk preocupacionnan dilanti cu nos tin como studiantenan ora nos yega bin biba Hulanda kinan, nos hay oportunidad tambe pa haci nan diferente pregunta cu nos lo tin duda den nan. Dus en principe e tabata algo un bijeenkomst cu mi ta kere e ta e ta e tabata necesario y ohala nan por organise'le mas biaha tambe pa e studiantenan Arubiano of cu ta bin di Caribe. Bo ta satisfecho si cu bo ta haya oido di e gobernantenan, ministernan, Aruba Huis tambe na e studiantenan pa asina aki comparti e preocupacionnan? Si, mi ta hele nice cu nos ta haya e oportunidad cu nos por haci pregunta y nos ta haya contesta. E incertidumbrenan cu bos ta biba aki na Hulanda, con bo ta sinti cu esakinan ta worde atendi? Bisa bo berdad, ya, den mi caso, personalmente di hopi otro studiante cu di cerca mi conocenan, mi ta sinti locual cu mas nos ta confronta cune como un reto, hopi biaha yega na Hulanda pa haya cas. Huisvesting ta un problema hopi grandi, manera a ser menciona awe tambe den e sesion aki na minister, nos a bisa tin studiantenan ta ervaar loke ta haci discriminacion di docentenan of otro studiantenan, medeleerlingennan kinan na Hulanda. Dus eseinan ta kosan ku bo ta konfrontá hopi tambe ban pone ora ku vooral tin winter e no ta deskonosí hopi hende ta mak mee e winter depressie. Dus esei tambe ta un challenge pero ya danki Dios ku ora vooral bo ta studiante di Aruba bo tin un begeleiding ki tenminste bo prome aña di bo mentor. Anto ya mi ta spera ohala manera minister Geftman a bisa awe ku nan por bin Bek ku e sistema manera antes ku bo tin un mentor pa bo kuater añanan di estudio òf tenminste bo promé kuater añanan komo studiante keda na Hulanda en bes di tinele pa un solo aña manera ke ta awo. Naturalmente bo mes kon bo ta mira e situashon komo studiante aki bo ta sinti ku lo tin posibilidat den lokual ta Aruba mes pa bo bai ehersé bo trabou? Loke bo ta studiando toevallig ta algo ku tin hopi skarsedat, nos no tin hopi hoben ku ke bai den politika. Sí, sí, naturalmente of ora ku mi a skohe pa hasi estudio mi tawata tin di biaha e pensamentu ku mi kier bai bek Aruba pasobra mi kier mehora sektor publiko i esei ta mi doel, dus we're on on our way there. Bo mes bin Sali fi Aruba bin aki y awor ki bo ta haciendo un estudio bo ta pensa di bay bek Aruba? Kico bo lo haci? Bon, bisa bo berdad, pa mi awor aki e pregunta aki ta un tiki moeilijk si mi tin cu contest'é. Ban pone awe mes pasobra cu ya e tin te maken tambe cu ta apenas mi a bin studia na Hulanda augustus aña pasa, dus mi ta relativamente nobo na Hulanda studiando. Pero mi ta kere no ami so hopi otro studiante expresa esey tambe si ban pone mi tin cu duna bo un contesta awe riba e pregunta ey. Mi no ta kere lo mi bai di biaha Aruba, pa motibu ku ora bo ta yega kinan na Hulanda bo tin hopi mas, komo ta bisa, Ya, Hulanda kon ku bai bin ta brinda bo mas oportunidat, doorgroeimogelijkhedennan den trabou, ora bo kaba di studia, diferente otro faktornan. Pero, ya, souiso mi ta kere komo Rubiano bo ta haña falta di kas, no? Kas ta keda kas, mi renan ta bisa, pero mi ta kere si vooral strukturá mihó sierto problemátikanan òf konan ku ta going on awor aki na Aruba ku ta hasi na benefisio di nos studiante, kere mi ku ami i un hopi kantidat grandi mas lo ke bai biba bèk Aruba despues di nos estudio. Esei ta pues un poko di lokual e studiantenan ta eksperensiando aki na Hulanda i bo por mira ku e interes pa lokual ta polítika poko poko ta kresiendo. Speed, si bo por a mira poko dia pasá mi a entrevistá un hóben di Kòrsou ku ta representá e hóbennan den Reino Hulandes, komo mira tambe lokual ta e prospektonan ku ta biniendo pa lokual ta un kisas un siguiente elekshon ta prematuro ainda pero den un futuro serkano Nos lo mira varios di e carnan aki kisas bek na nos dushi isla representando un partido politico. Pero Speed los di locual tabata e tema di e bishita na e studiantenan na Haagse Hogeschool no tur cos ta serio, naturalmente tambe tin tempo pa diversion y pa e motibo ey tambe e hoben Eldon Kock ta bezig cu un proyecto Pa locual ta Dia di Rey tin un celebracion masha grandi mes aki nes na Den Haag na Hofhuis. Kerry Bank ta conta nos mas di locual ta e iniciativa aki y naturalmente un invitacion pa un y tur bin djasabra awor na Den Haag. Djasabra awor ta bay tin Koningsdag, nos ta celebra Koningsdag cu nos evento di Caribbean Worldwide. Ke mene ta un special Kings Day special y nos tin varios DJ's grandi manera Afro Bros, Chucky, mi mes persona Esso Villa, Jay Stacks di Kòrsou, DJ's di Hulanda mane Jay Martina, di Aruba tambe mane Punch, Steve Andreas y nos tin Sachi tambe di Kòrsou y Suriname paso e ta worldwide tambe. Naturalmente Dia di Rey, dikon un evento pa nos isla? Well, Dia di Rey, Koningsdag, Ta ora celebra hopi na kinan na Hulanda den gran forma. Tin hopi festivalnan grandi, tin hopi eventonan ta haci un Kings Day special. Anto mirando cu Caribbean tambe ta un evento, un ya un comunidad, un plataforme pa Caribe, nos tambe ta haci varios evento y nos a dicidi why not ban haci un Kings Day special. Y bo ta sinti naturalmente cu e yamada t'ey pa e hobennan cu ta biba akinan, e Rubianonan cu ta biba aki na Hulanda pa nan bin aki na Hofhuis? Sí, claro. E laatste añanan Caribbean a crece sumamente hopi hendenan Rubiano, of course, y tambe di Caribe, di Kòrsou, Boneiru, di Hulanda mes. El a crece basta grandi, enton mi ta na Aruba laatste ey, enton esaki ta e prome fiesta oficial di Caribbean bek na Hulanda. Dus nos a bini den gran forma, nos a bin Hofhuis. Den Haag, hopi cerca di Den Haag Central, super locatie, hopi nice paden y ya, djasabra ta bay bira un show. Kico nos por spera djasabra mes, pa locual ta e setup di e fiesta aki ta bay ta algo unico? Si, esaki ta bay ta nos primer fiesta na Hofhuis, e ta un lugar masha bunita mes. Nos di Caribbean ta pusha hopi club music, nos tin hopi club bangers, anto asina ta esunnan cu sa e musica di Caribbean. Ku ta di club music esei bo por spera kinan hopi music nobo e DJ nan ta bay trese kosnan exclusivo kantikanan nobo pasobra zomer tambe ta yegando ke men e sol lo ta afo y e music nobo ta bay sali ke men esei bo por expect e vibe hopi hende riba bon vibe y si pasa bon hunto riba Kings Day. Kon nan por hasi pa haya mas informashon? Tickets, mi ta imagina. Si, nos ta ya riba social media Caribbean. Bo bai riba Caribbean bo ta haya e link di bia riba Instagram, Facebook, Caribbean Kings Day Special. Anto ya, esei ta nos tin djasabra awo, pero nos tin mas coming den futuro tambe. Y si, esei ta e fiesta di djasabra awo, spera tur hende por yega. Nos ta bai tin DJ's nan grandi, manera mi a bisa Afro Bros, Chucky, ami mes y e resto di DJ's nan. Nos ta, nos tur ta kla pa hasi un bon show kinan na Den Haag. Awe na Den Haag tambe Speed Minister Glenbert Croes manera a menciona ayera tabata di cerca bishita na Minister di Clima y Energia Rob Jetten. Sin embargo nos a bay cerca dje pa asina aki haya un declaracion riba con e bishita aki a bay pero el a opta pa skibi un press release y nos lo haya esaki den transcurso di dia. Pues Speed esey ta pues locual ta awe di Aruba aki na Den Haag. Naturalmente Diferente mas entrevistanan ku nos ta preparando pa asina aki tene nos komunidat bon informá di lokual ta nos rubianonan aki na Tera Friu. Ami ta Marco Espinosa for di Den Haag, Hulanda pa binticuatro ora dot com i Enfoke, nos ta e promé den notisia. Danki, danki Marco pa informacionnan aki for di Madre Patria, for di Hulanda, treciendo informacion ariba nos studiantenan. Bo me por scucha, tin di nan poco dia mi papia, hopi di mucha no ke bin Aruba bek, otronan, asina mi Marco ta puntra. Pero bo wak con cos ta bay, loke mi kier ta pa nan studia y caba nan estudio y ya, si nan no ke bin bek, bo por forsa niun hende bin bek. Basta ku nan tin un trabou, basta ku nan por biba di dje, etsetera. Pero awor ku mi a kabi papia ku un, mi a tin kontakto ku un mayor, ta bisa mi, si yo kabi studia i el a disidí ku e si ta bin Aruba pa e lasonan familiar, e kalor di su isla, e kalor di su famia, e lama, etsetera, off road, etsetera, tur e kos ei ta rason pa e bin. El a bin laga e trabou, e trahando, e por ta e salario no ta mes koko di Hulanda, pero ya, tin biaha Cha nan ke gana mas sèn, pero e abou tambe gastunan ta mas karo. E konan e gastunan ta mas hopi. No solamente gastu, komida tambe ta mas karo ku Aruba. Bo kumpra un pan e ta mucho mas karo ku Aruba. Bo ta gana mas, pero e tur kos ta mas karo tambe. Meskos ku, por ehèmpel, bo ta kompara salario di Aruba ku Colombia, nos ta hopi mas halto di salario, pero nos tambe ta gastunan, nos kona ta mas halto. Ayanan na Colombia por ehèmpel salario ta mas abou, pero tambe bo ta e frutanan, e kona i komenan, tur e kona ta mas barato tambe. Tur e kos ta diferensia. Salario ta bai sam sam ku preis ta mas abou. Na Aruba tambe salarionan tambe ta mas ku otro sierto pais si bo kompará, pero tambe nos kona ta mas karo ku loke tin na e pais ei. Lo dushi lo ta pa kobra kinan anto biba na un pais kaminda e kona ta mas barata. Esei lo ta dushi, pero E no por. Aruba laga nos bai continua cu mas informacion. Mi ta hunto cu Elvis Tromp na e momentonan aki. Elvis Tromp ta hunto cu nos. E ta awor aki presidente di Bubali, e club Bubali. Un club activo, un club cu constantemente bo ta mira, ora mi ta pasa e banda tambe di biaha, pa mi corta, pa mi no coge e caminda grandi principal, mi ta pasa e caminda ey, e via Hato etcetera pa mi por yega playa mas lihé no ne anto mi ta pasa na pa riba veld di Bobali na riba caminda ey mi ta kere by the way dewe ora bo sa un chens dal un raspa tambe banda nan drecha caminda nan cu tin e banda tambe lo ta importante mi ta kere e pueblo di Noord Bobali lo keda masha contento mes na pa riba di veld di Bobali full e strip ey drech'é pasobra tin bia hasta ora awa ta cay ta pari nan caminda yin buraco etcetera men pero nos no ta ey p'esey awe nos ta ey pasobra. Elvis Trump awor ki ta president bek, of ta president di Bubali, e ta awor ta kaba aktivo tempo a ya kaba na Bubali, despues a bin Ryan Figaroa a bin, awor ki Elvis Trump kurason ta bati pa Bubali, e ta biba den área di Washington, di nan pa Washington a lanta no? Na Bubali tambe, Na Bubali tambe? Ok bon. I awe ta kinan pasobra ta bai tin aktividat e weekend aki na vèlt di Bubali. Anto e ta bin konta e Aruba i e pueblo di Noord, e pueblo di Bubali, e hendenan dushi di Bubali, Washington i e vesindario, na Kunuku Abou, tur e bandanan ku tin evento di fin e fin di siman aki e ta bai konta ki tipo di aktividat ta bai tin, ki dia eksaktamente, kuantu dia i e orario tambe pa bo bin join un rato na Club di Bubali. Elvis un felis merdia. Bon tardi Speed, bon tardi na bo oyentenan tambe. Felis atardi y bo mester Speed, modo nos ta nos a coge timon bek di presidente di Bubali, nos ta bringando bek pa trece club bek na un funcion. So e ta tin basta dia cera nos di nos ta bay cuminsa habie bek cu pone actividad y di 60 plus. E mayornan di 60 plus a bin i aserká nos pa nos pa nan pone un aktividat i e aktividat ta bai ta dia 27 di di aprel ku ta bai ta un vlo un vlooienmarkt. Ta bai tin un vlooienmarkt djasabra wou dia di rei. Korekto. Nan ta bai bende diferente kos ku nan tin ku nan ta bende i nos tambe nan a bisa nos pa prepará e bar ku kushina i bar ku kushina ta up to date pswit. Mene style di bo bali semper ta. Awor Elvis e ki ora e actividad e vlooienmarkt ta cuminsa? Nos ta cuminsa di nuebe or pa dos or pa tres or nos nos ta cabe ora. Kimen di nuebe or pa dos or. Full e actividad ey? Si, full e actividad ta bira pa nuebe or pa dos or. Kimen bo ta por yega, bo ta bay tin cuminda tur cos di come ne sanger yena holo, bo tin balchi pisca. Bo tin aros con pollo, ke men sopi, ke men tin tur cos na disponibel di tur hende pa yega y coopera cu e muchanan pasobra tur ganashi cu nos haci ta bay bek. den e muchanan pa nos yuda nan ku e deporte di futbòl. Tremendo. Esei ta pues esei ta dia 27, dia di Rey, ta bay tin evento, actividad aya na Clubhuis Bubali cu by the way ta basta activo cu nan tin team di futbol etc. Tambe. Pero mi a comprende cu esei ta unico actividad cu bos tin e weekend aki. Si, e weekend aki nos ta bay tin esei. Dia nuebe tambe nos ta bay tin un festival di sopi. Ke bo por yega haya como sinku seis diferente sopi ku bo por kumpra fe e club. Anto pasa bon tambe ei nan ku nos tin nos mesa di dominó. Nuebe di mei. Ke men nuebe di mei, si. Ke men ta bira un hemelvaartdag mi kisa ta. Ah, nuebe di mei ta hemelvaartdag? Korekto. Ok, tremendo. Hemelvaartsdag djaweps e ta bai ta. E ta bai ta riba un nuebe di mei djaweps. Anto nan ta invita bo pa e festival di sopi ku ta bai tin na Clubhuis Bubali. I esei ta ki ora? Esei tambe ta di di nuebe or pa dos or. Pa dos or. Ke menshonan e dia Hemelvaartsdag ta dia pa bo bin saborea bo sopi sabroso na Clubhuis di Bubali. Esta dia nuebe di mei Hemelvaartsdag. Anto tambe e ora ei e invitashon ta pa djasabra dia di Rei di nuebe or pa tres or Vlooienmarkt di e 60 plursesnan di area di Bubali. I ademas ku ta tin hopi kos ta bon preis, nan lo tin tambe un bar di kushina bon bon surtí. Elvis, algo mas ku bo ke bisa? Korekto, i p'esei mi ta invitá ful e pueblo di Bubali i tambe Aruba kompleto pa yega serka, koperá ku e muchanan pa nos traha un bon fondo ku nos por sigui yuda e muchanan bai dilanti. Ke men, i si bo pasa riba e vèlt di Bubali bo ta wak tur dia Tur dia e vèldi ta yen di mucha, p'esei mes nos kier hasi hopi aktividat ku e muchanan i ta p'esei nos ta purba pa haya fondo pa nos por sigui yuda e muchanan i hiba nan dilanti. Elvis hopi danki i pasa un felis tardi hermano i éxito ku bosnan trabounan hunto ku diferente Otro hendenan tambe ku ta stima e club i ku ta hasiendo hopi esfuerso boluntario, pasobra trabounan ku bo ta hasi ta trabounan boluntario. Komo di tin fundashonnan tambe ku ta bezig, bo stan ke hasi hopi kambio tambe riba e vèlt, korekto? Korekto, korekto. Nos ta, e fundashon ta pa drecha ful e vèlt, pasobra FIFA a pone na enkargo pa nos pa nan drecha komo kuater ota seis diferente club pa pone yerba y mi kisa nos a nas escoge Bubali pa e prome veld cu ta bay podi ser por cuminsa aki cuater cinco luna caba caminda cu nos lo bay haya yerba riba e veld y drecha full e veld pa pone up to date caminda cu nos por haya hasta wega di futbol di AVB riba veld di Bubali. Hopi bon. Wel, hopi danki. Esei ta un bon noticia. Si bo sta ya weganan di AVB riba veld di bo bali, esei ta, ya esei ta un bon, un bon comienso. Correcto, e ta un bon, bon comienso y ta, y ta bon pa e bario tambe, no? Wel, shownan, éxito na bo stan, Elvis, éxito na tur esnan tambe cu ta trahando duro pa asina tene e muchanan haciendo deporte riba e veld di bo bali. Bo sa ya luz caba y si bosnan sigui haya upgrading di e veld, Pa nos esei sigur ta algo hopi hopi positivo. Sí, sí, danki i danki na bo ta Speed pa e e e oportunidat ku nos por a ekspresá e e loke ku nos tin, ku nos por yega na pueblo. Pasobra ya un un notisiero asina aki ku ta hopi tendí, ke men ta danki na abosonan ku nos por a Expresa nos nos cosnan kinanan. Éxito brother. Djasabra wo Danki. djasabra wo shownan dia di rey di nuebe or pa dos or tres or pasa na veld di Bubali ta bay tin vlooienmarkt. Nan ta warda riba abo. Bar di cushina ta bon surti tambe cu cumindanan masha dushi me e hasta e sanger yena cu bo gusta masha e ta warda bo. Ya bo sa. Den nort tambe nan ta mata bestia no. Pa bo sa cu cos fresco bo ta haya. Sanger yena fresco fresco. Danki brother. Danki no. Esei ta informashonnan ku nos kier a trese pa e komunidat di Aruba. I mesora mi kier a kòrda bo tambe tresiendo informashon den momentonan aki mi kier a trese dilanti ku ta kua bo bisa mi atrobe? Aha ku e komersiante Hendrik Marsman ok Nos a trece algun cos bia pasa caba di djele y e ta e tin e e un poco e ta bin conta nos awe ya cu imagen di un poco mas di su proyecto ok di Portofino Development Company. E ta un Arubiano cu kier inverti y wak e proyecto bira un realidad. Y manera poco dia caba el a gana un cas den corte y awoki trobe e nos a bay acerke pa nos haya algun imagen tambe di su proyecto cu e ta bezig cu nele. A te kinan Hendrik Marsman. Bon, mi ta doño mas ku binti aña kaba di e proyekto aki. Den pasado e nan kier a traha apartement tambe, pero e hendenan bai biba afó bin bèk. I ya, awor yega tòg e tempu pa e tempu na Aruba mes ta bon ku e skarsedat di vivienda. Asta gobièrnu ta papia di bai haltu dor di skarsedat di tereno. I tambe mi a warda pa e containerhaven bai Barcadera. Pa bo tin un bista tambe pa laman. Anto m'a bin ku un plan pa traha un apartement einan pa i bende i nan ta di een, twee ku drie slaapkamer. I bo ta kombiné ku restaurant pa pero pa e ta un dor ku e tereno 12.000 vierkante meter e ta eigenlijk self containing dus bo tin bo ta haña bo ku un supermarket chikito, restaurant. Botica tur e kone riba e tereno mes. Den e kas aki, unda e tereno mes ta ubiká? Dus unda e tereno aki ta? E tereno aki ta situá unda tin Lucky Cosmetic ku George Cycles i Hendricks. Esei ta na Boulevard tegenover di waf. E proyekto aki ta kai den e ROPV? Korekto, e ta kai den un transitiegebied i einan bo por traha dus edifisionan bai haltu. Te na ocho piso. Normal ta seis y bo por bay ocho tambe. Corecto. Y e ta full concreet caba no. Tempo di e betonfabriek nan pone cement, no tin shoco, no tin lagadishi, dus no tin problem cu e hendenan di cu ta wak e ambiente. Bon, naturalmente prome ta pa local, anto si esey no logra hendenan djafor tambe por cumpra. Hopi bes, ya, e mercado ta e prijs ta stipula e e bouwprijs, pasobra bo tin paga invoerrechten etcetera. Esey ta cos di mercado bon por cambia e e gastonan di inicia proyecto. E ta na cada piso e ta diferente, bo por tin one bedroom, di un camber, dos camber, tres camber y e ta 187 apartement y 41 unit comercial. No sigur, tin dos pool. Nos ainda pensando si e pool ta bini halto of abou, so awa tin hopi peso, ya, y e tera akinan ta poko moli, bo tin pone heipal ku ta hopi kostoso, pasobra einan tin santu. Ya, dus eseinan ta kosnan ku e arkitekto lo bai averiguá. Pero ta bin sigur negoshi komersial, laundry, ta bin lockers etcetera, hende por kumpra un garashi pone nan outo aden tambe. Osea bedoeling eigenlijk ta bo ta haña bo hende awendia nan ta bende nan kas pa biba mas chikito pa no tin e mantenshon di mata ku kachó etcetera. Dus i nan ta biaha mas hori ki hendenan ta bai biba Hulanda tres luna nan ta kon sera porta anto nan tin nada di mantenshon. Ta sinti ku e proyekto aki ta pas huntu ku e Port City ku ta bai bini den futuro? Sigur ku si. Mi no sa pa ki aña e Port City keda kla, pero nos si ta e área ki mes ta un poko dekaí. Bo ta wak hopi edifisionan bieu. Anto esaki eigentlik ta bira uno ku ta bai ranka e área ei pa renová. Ya ta esei ta un kos bon pa Aruba tambe pa renová. I loke no bo no mester lubidá ku ora e hendenan ta kumpra e apartement ei, nan ta paga grondbelasting etcetera. E ta duna entrada di kasi un miyon na aña na gobièrnu na grondbelasting. Meneer ta kla pa e proyekto aki? Wak, promé bo pa bo bai papia ku un banko òf un konsorsio di banko, nan ta pidi bo promé e tereno, e bestemming. E ta kuminsá kinan. Despues ta bai e siguiente. Claro cu nos a papia cu diferente fondonan, ami no tin 70 miyon den mi saco na cuenta di banco. Ya, pero mi ta doño di propiedad, ya, y si mester nos ta busca semper un, un, bo ta haña bo banconan mes ta hunto algun of fondonan di pensioen cu nan ta financia esakinan. Y tin bia banconan tambe ta exigi, ey bo tin bai pre-sell 30%, dus esey tur ta parti di mercado y ta bin despues. Esey lo no ta problema. Sí, pero nan no ta comprende esey. Lastimamente nan ta comprende esey. Pero nos wak, e proyecto tambe nos a hacié den algun pida, cu bo por wak, por ehempel, aki tras ta bin un, ta un ocho piso. Esaki ta, aki banda ta ocho piso. I nos a haci esaki prome, e tereno ta bashí nan actualmente. Ora esey ta cla, nos ta cuminsa cu e siguiente fase cu nan cu ta seis piso. E ultimo, e dos edificionan existente cu tin, E ariba tambe ta bin apartement. Ya, dus e ta bai den stapjes tambe. Ya, y esey tambe ta pone cu financiamento no ta un problema. Loke ta hopi bon y importante pa sa cu esaki no ta bira un hotel. Esaki ta apartement, wooneenheden e ta bira. Ke men y placa no ta problema. Bo tene kila bisa no. I ta plaka ku invershon privá e ta no, ke men pero ya gobièrnu mester kambia e wijziging di e área. Awor hues mirando ku dip ta manera pegá nan no ta move etsetera e ora nan kuminsá kaminda pa korte no. Awor hues a pone òrdu i hues a bisa ku den tantu dia boso mester disidí ariba e hòmber su petishon i awor tambe nos a bai serka dje pa e mustra kiko su proyekto ta bin bira. E tin un par di aña ta warda riba e koki. E cambia nada. Yo nos ta bay sigui cu mas informe pa e comunidad di Aruba caminda cu na e momentonan aki mi tin Fundacion Mochila Creativo cu ta hunto cu nos den studio na e momentonan aki pasobra nan ta bay tin evento, si, nan ta bay tin actividad tambe y mi ta kere cu ta importante pa nan splica un tiki tambe ariba nan actividad cu ta dia 28, djadomingo awor ta bay tin un evento, nan ta un fundacion cu ta traha cu muchanan special, yuda etc. Y awe nan ta cu nos den studio, mi tin señora Rosemarie Provence cu ta e presidente y director di e fundacion Mochila Creativo y señora Emerita Emerencia cu ta secretaria y tambe docente. Anto nan ta bay conta nos un rato ariba e actividad di dia 28 cu mi kier bo pone atencion y probablemente bo tambe ta join y participa hunto cu nan. Ta explica nan unda, kico e ta e tema cu nan ta bay tin etcetera etcetera. Un feliz merdia. Con a bay cu boso nan? Bon, danki. Danki pa e invitacion. Ok. Ken ta cuminsa? Conta nos un tiki. Boso nan ta bay tin un evento dia 28. Kico e ta, unda, ki ora y ken bo stan kier tin n'e evento aki? Dia 28 nos lo tin un evento di nos fundacion. E lo tuma luga na Caya Betico Croes 83, cu ta nos centro nobo cu yama Violet Center for the Arts. Anto lo tin varios cos cu lo tuma luga. For di diesunor pa unor nos lo tin bendimento di cuminda, sopi di galiña y snack box eseinan. Ki ora ta? Di diesunor pa unor. Bo por pasa libremente busca bo snack box of bo sopi of ambos. Y despues nos lo sigui te cu tres or cu diferente actividadnan. Nos lo tin por ehempel e mucha nos studiantenan lo presenta nan ta nan nan kon ta bisa nan actividad cu nan ta train cu nan, nan ta bai toca percusion. Nos tin un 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 obra teatral di Snow Sneeuwwitje. Nos lo tin Baile. baile tambe, diferente baile cu lo wordo guia door di señora Nancy Maduro. Dus e ta un atardi cu yena cu actividad pa famia. Ok, y e ta un e ta algo gratis? Si, pa drenta ta gratis, corectamente, pero nos lo tin cuminda si pa bende y lo tin vlooienmarkt, eseinan. Hopi bon. Kaya Betico Cruz 83, e ta den kaya nan mera, no? Si, e ta net pariba di ex Burger King. Ah, pariba dje, ok, pariba di ex Burger King y nan e ta situa. Anto, y nan ta boso lugar tambe di semper? Si, e nan nos ta, e nan nos nos tin. No, no solamente dia 28, pero semper ta e nan bo sta ta duna e guia muchanan. Si, e nan nos tin nos colegio Mochila Creativo. Wel, e Colegio Mochila Creativo ta actualmente na un otro lugar na Calle Butico Cruz shen djes. Ta dilanti Botica Oduber. Pero nos a lanta un segundo lugar cu ta Violet Center for the Arts y ayanan ya e ta mas espacioso y nos tin un theater, nos tin atelier, ta bin un cafetaria ayaden cu ta worde gerond door trampolin pa trabao. Dus asina nos por ke brinda e e hobennan un tambe un oportunidat den den komunidat. I kon e komunidat ta risibí òf e sektor laboral ta tuma e e e personahenan ku bosnan ta atendé i traha kuné? Bosnan ta bos ta zòrg pa nan tambe drenta e merkado? Korekto. I kon kon aktivo en òf kon e hende ta tuma nan etsetera? Awor aki bos tin tin algun di nan trahando? No juist trahando, pero nan ta loop stage y tambe nan ta volg un programa na enseñansa pa empleo. Exitosamente? Si, ya. Si, ok. Y bosnan ta traha den siman, con con e preparacionnan aki ta bay? Con bosnan ta guia e tipo di personanan asina? Cu kisas no ta no ta siña facil, pero ta siña si. Si. Ta por dura pa siña, pero nan mester un guia. Si, p'esei nos no ta traha manera e skolnan regular. Nos ta traha den gruponan riba basá riba nan nivel, en gruponan chikito, pero nan ta haya manera kognitieve aktiviteiten ku nan ta haya, dus rekenen, taal, eseinan tur nan ta haya. I tambe nos ta traha den profielen, dus nos ta prepará nan pa nan tin un den por prepará pa komunidat. Dus nos tin beauty and wellness, nos tin art and design i hospitality. Dus den e tres ramonan nos ta train nan. Anto esei tur dia nan ta haña lèsnan den esei. I dor nos ta un arts based school, nos ta kaba tur dia ku un disiplina di arte. Ya, ok, hopi bon. Fundashon Mochila Creativo ta existi pa kuantu tempu kaba? E aiki na april nos tabata 21 aña. 21? 21 aña, korekto. Sa mi ta kòrda hopi aña pasá, si mi no ta erá, tempu e ta minister Marisol Lopez Tromp mi ta kòrda ku tabata pusha un tiki tambe pa e muchanan aki por a drenta e tipo di personahenan aki ku no ta fásil por a drenta merkado tambe laboral. Hopi aña pasá. Awe boso ta existi ke Dubai i i i ken ta steun boso? Pasobra boso mester entrada pa pa pa. Wel, varia nos ta haya un fondo di gobierno, pero ya esey nunca no ta yega, dus nos ta haya e e e mayornan tambe mester contribui mensualmente y ya nos ta spera cu un dia cu nos lo por funciona cu mas ya. Participacion of. Cuanto hende bo sta trahando? Como como docente? Si, yudando e muchanan si. Of e personanan? Dies, nos ta cu dies. Dies hende? Dies hende, si. I i den siman tur dia den siman? Si, paso e scol, paso Fundacion Mochila Creativo ta e stichting cu ta existi 21 aña. Pero bou di e stichting nos ta haci diferente actividadnan. Nos tin diferente pilar manera nos ta bisa, anto un di e pilarnan ta e skol. Anto e skol ta eksistí aktualmente kuater aña. Ku nos a kuminsá nèt meimei di covid, sèptèmber binti binti. Anto e ora aña pasá nos tabata nos promé graduadonan ku anto nos asina nos ta train nan pa despues ora nan kaba ku tres aña di e skol pa nan bai un sort leerwerktraject. Ku nan ta train e trabou. No. Ok, awor e ban spera ku tur kos bai bon dia 28, ta bai tin e aktividat i atrobe e orario, shownan e ta net pariba di ex Burger King den kaya Betico Cruz. E ex Burger King ta será, esnan ku tin hopi aña meskos ku mi esaki aki por kòrda Naso Shoe Shop di famia Gil. Tegenover bo ta haya awo Coco Plum ta net tegenover di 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 Mochila Creativo. Burger King ta na eskina, esnan ku no sa ta na eskina einan. Anto pariba dje einan ta situá. Anto dia 28 esta djadumingo, e horario? Djesun or pa tres or. Djesun pa tres, bosnan ta bon bini pa asina join Vlooienmarkt. Komementu. Presentashon den muchanan, nan ta bai toka perkushon, nan ta bai hasi obra di snewecha i muchu mas. Hopi kos mas. Awel shona ya bo sa, ban steun Mochila Creativo dikon? Pasobra nan tin un tarea importante den komunidat i ta pa yuda personahenan ku kisas ku tin un tiki limitashon pa studia bon manera abo. Por ta si abo ta dura un dia. Pa bo studia algo, nan por ta dura dos dia. I nan tin profesionalnan pa guia nan. I nan tur meresé di drenta merkado laboral, lokual ta sosodiendo kaba. Nan ta loop stage manera pa tende i no tin nada mas dushi i bunita pa mira e tipo di personahenan asina aki trahando meskos ku kualke hende. Den i duna nan e amor i duna nan tambe espasio i guia pa nan por traha meskos ku Nos ta traha tur dia, ok? Kisas nan ta un tiki dificil pa nan catch e conan, pero kisas den loke ta trabounan, por ta trabounan di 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 oficina, por ta nan no por haci di di administratie, pero si nan por haci trabounan di labor, cu otro tipo di trabou cu ta Practico. practico, ok? Nan ta nan ta balente, nan ta hasié, ta siña kon nan fásil, nan ta hasié i nan ta gana nan sèn i nan ta biba. E no mester dependé di ningun entrada sosial na dje koni. Tipo di anto y poco poco nan ta coge experiencia y nan ta stima nan tambe den e mercado laboral pasobra nan ta hopi fiel tambe na e na nan don y trabou. Hopi danki y exito. Djesun pa tres, Caya Betillo Cruz 83, pariba di ex Burger King, Mochila Creativo, un evento pa e comunidad di Aruba cu presentacion, show y tambe ta bay tin cu come cu bebe pa bo cumpra y asina nan ta sigui haya steun financiero pa nan por sigui yuda y traha. Hopi danki, pasa un feliz y exito cu boso evento. Ta señora Rosemarie Provence y tambe señora Emerita Emerencia aki nan den studio di Fundacion Mochila Creativo. Aruba nos ta bai continua cu mas informe, prome cu mi bai y nan mi kier a bisa abo si cu Smart Systems Security cu tin su number di telefon 588 4259 ta warda bo yamada pa nan por instala bo camara y bo alarma di seguridad na bo cas y na bo negoshi. Esei ta un. Di dos, awor aki nan tin tambe e sistema di medical. Medical ta un sistema di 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 un panel ku nan ta pone anto ku bo ta paya ku smoke detector òf tambe un tipo di remote spesial ku abo por kanda kuné den bo kas si ta bon si bo ta biba bo so si bo ta hende grandi i bo ta aktivá e sistema mesora si bo bira malo òf tin algu robes den bo den bo propiedat etsetera i bo ta aktivá mesora e e personanan di Smart Systems ku ta yega mesora. Haya sa mas di esaki, 588 4259. Bo wak e shirt? Bo wak e shirt? Bo wak Wak si tin un shirt vie. I tambe mi kier akorda bo ariba Island Finance ku awor aki por yuda bo. Island Finance por yuda abo pa bo haya bo loan ku bo ta buskando. E loan aki, mester bisa, ta e loan aki di Island Finance por bai te ku 30,000 florin. I awor aki tin premionan tambe ora ku abo, tin premio ora ku abo ta sera un loan na un di e branchnan. Premionan di ful un set di konan pa kampamento etcetera etcetera. Tambe si bo ta trese un kliente nobo i ke sera un loan abo ta haya shen dòler pa kada loan ku kada kliente ku bo trese i ku klik ku un loan di Island Finance. Aruba kòrda riba Oxi Plus no, Oxi Plus, Oxi Plus tei pa bo, kòrda bo na botika Dakota entre otro, meskos ku tur otro botika pero tambe na botika Dakota bo ta haya bo Oxi Plus. Na Hulanda Oxyplus.nl E ta kapsulanan fabriká na Aruba mes. Na Aruba mes e ta fabriká pa profeshonalnan i e ta algo, Oxyplus, kuater pa dia, ta yuda bo pa mantené bo bista bon, bo kolesteròl, bo triglicerides bou kontrol, pa diabetes, tur e tipo di konan aki Oxyplus ta yuda bo kuné. No lubidá. Kòrda tambe ku bo por yama awe pa un VIP. Sinku, seis, shete, shete, ocho, ocho, ocho pa un fiesta grandi ku ta bai tin dia kuater di mei, Isa Vibe Aruba. Esei ta ta bai ta un fiesta ku lo bai tin den Renaissance Convention Center. Ta bai tin One Flavors, ok, Dibo D, Aja Tai, Gilly, MG, Emau, Shine Music, DJ Sky, MC Tarek. Met un evento, un fiesta completo, bailabel, etcetera pa e generacion un tiki mas young cu mi. Y esaki ta fiestanan cu ta dal masha duro me y ta yena rant rant, tende. Na Setco Boulevard, Setco Esoville. Bo por cumpra bo ticket y numero di telefon ta 567 7888 pa cualke mas informacion cu abo tin mester. Cuater di mei, ambiente, fiesta grandi. Tambe Kooiman ta kaminda bo por kumpra tur material di konstrukshon, Shetor i Mainta. E drive-thru ta habri kaba. Shetor i Mainta, el a haya? Ok, Shetor i Mainta, e tin drive-thru, etcetera, i bo por drenta kumpra bo materialnan di konstrukshon na Kooiman. Tur material di palo pa bo hasi trabou di karpinteria. Si bo ke hasi un kambio, buska un baño nobo, na Kooiman nan por yuda bo pa bo haya Pa bo hasi, bo ta bai nan, bo ta mira diferente modelo di baño ku bo ke traha. Nan tene armá einan i bo ta buska di bo aya na Kooiman. Kòrda ku Kooiman ta warda bo di shete ora di mainta kaba. Nos t'ei pa yuda bo, asta si bo ke traha un bunita lugá di karpinteria etsetera, nos t'ei pa bo aya na Kooiman pa yuda bo. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Bo tin un problema ku frumingo ku ta kabando ku tur bo matanan? Awel 588 4000 ta e number di telefon di Primito Pest Control e raton matadó. Nan ta keda nan tin un bòt spesial bo meta spuite anto bo ta haye na e kiosko ku tin pariba di pariba di di Subway i Nagico na Dakota pariba dje i nan mes bo ta bin kumpra di bo. Kòrda ku Gloria ta e lugar ku tin hopi aktividat. Gloria tin movies ku bo por wak. Nan tin restaurantnan masha dushi i popular, PF Chang, bo tin Olive Garden, bo tin Starbucks for trempan i bo por bin sinti nan ku bo laptop, ku bo aparatonan, traha einan trankil. Laga e hendenan bin topa bo tambe si bo ke einan mes na na Gloria. Anto bo tene bo meetingnan etcetera. No lubida. Esey ta na Gloria, dushi lugar pa bishita. Nan tin un supermarket cu hopi cosnan di hopi cos di calidad cu bo por cumpra pa bo mes of tambe bo por regala un hende, dun'e un regalo hopi special. Pasa na Gloria y keda cla den un rato. Ban topa na Gloria, un lugar dushi pa topa. Tin stay and play pa e muchanan pa nan hunga. Tambe nan tin lettuce eat, nan tin ice cream, pizza pizza, etc. Etc. No lubida, esey ta na Gloria cu ta warda riba abo pa bo sa ratonan hopi hopi dushi. Esta bay ke break un rato, aki rato nos ta bin cu mas informe pa e comunidad di Aruba pasobra nos tin algun entrevista importante tambe awe ainda pendiente y hopi cos mas cu nos tin pa bo. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Si bo sa ora bo a manda mi buska e mucha muhe na e plaza, mi a bai busk'el, pero ata mi pildo. Bebe esun di mi. Si bo sa pasobra ku e Oxi Plus ki ta asina bon ku ni mi bril mes mi no ta usa mas. Berdad? Wak mi pia kon nan ta move despues ke tabata tur stijf awor ta move tremendo tambe Bon ku no? energia tur kos. Mama, bo sa de bebe bo pildo? Danki mi yu. Di nada, mama. Na tur botica rond Aruba. Nos tur ta bebe Oxyplus! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Moves Entertainment ta su ora y The Society ta presenta e fiesta cu realmente tin e vibe. It's a vibe! Djasabra 4 di mei den Renaissance Convention Center despues di hopi wak for di Kòrsou. One Flavors! One Flavors! Tambe MOA, Reason, Dan Dan, M-Rise y Glenn Renato y representando Aruba Shine Music on the decks DJ Sky hosted by MC Tarek. Presale awor 65 florin na Citgo Boulevard y Citgo Esoville y riba Bay.aw. It's a vibe, Vip Line 567 7888. One Flavors, MOA, Shine Music, DJ Sky y MC Tarek. 4 di mei, Renaissance Convention Center. E fiesta, e fiesta cu realmente tin e vibe. It's a vibe. Powered by Tropical Bottling. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Shonan, Fundashon Mito Cruz y fraccion di avp ta orguyoso un biaha mas di por organisa un simposio mas importante cu e tema Cooperacion Strategico Aruba-Hulanda dos punto sero. E simposio aki lo tuma lugar awe djaweps 25 di april den Grazia Room di Marriott Courtyard Aruba y lo cuminsa pa shet tor di anochi. E prome director di TNO Aruba, señor Jan Ebbing, lo ta na Aruba y lo ta e orador principal na e ocasion special cu ta asina importante. E simposio tin como meta pa pone e vision optimista y progresivo riba cooperacion strategico entre Aruba y Hulanda riba e agenda politico atrobe. E 2.0 den e nomber ta referi na e periodo exitoso di cooperacion entre Aruba y Hulanda entre 2009 y 2017 bou liderazgo di ex Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman. Ad Jan de Gruil, e ta un miembro di Fundashon Mito Cruz i tambe ta bai ta un dje oradornan. E ta un hoben lokal, e tambe ta un bestuurslid di Fundashon Mito Cruz i e ta huntu ku mi den studio na momentonan aki i e lo bai splika un tiki ariba e e simposio aki relashoná ku trabounan stratégiko di Aruba i Reino. Um, tiki dilanti. Um, eh, Adrian de Gruil, papia ku nos un rato. Konta nos un tiki ariba e evento i splika nos di biaha tambe um, ki tur por spera di bo tambe e anochi di awe aya na e Courtyard Marriott. Speed. Bon tardi. Um, danki pa e tempo. Um, Kier Peter splik'é hopi klaro kiko e symposium ta. Lokual ku ami ta bai enfoká riba dje ta mas bien riba fintech, teknologianan finansiero. Nos tin hopi aña kaba ta papiando over di diversifikashon di nos ekonomia i un di e konan ku falta atenshon ta e ya e teknologianan finansiero pa nos por diversifiká nos ekonomia. Dor ku ya nos ta un ekonomia di di import, nos ta importá kasi tur kos, nos regime finansiero tambe ta basá riba esei. I Si nos ke desaroyá, nos ke diversifiká nos ekonomia, nos mester kuminsá hasiel e mas fásil pa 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 empresariosnan, hóbennan haña akseso na na teknologia finansiero unda nan por eksportá nan nan konosimiento. Jan Ebbings ta bai tei awe nochi. Durante temporada ku TNO tabata na Aruba, hopi konosementu di hende lokal a bini Aruba. Dus nos tin e konosementu kaba kinan na Aruba. Si bo wak kuantu young professionals, profeshonal, kapasitá, studiá tin na Aruba ta kana rònt, e úniko kos ku nan falta pa nan partisipá den e e ekonomia global, pasobra nos ekonomia no ta para na frontera mas, nos ta bibando den un ekonomia global i pa duna hendenan ki oportunidat pa partisipá den ekonomia global kinanan nos mester duna nan akseso na mas teknologia finansiero unda nan por hasi transactionsnan internashonalmente. Mayoria hende sa ku tin plataformanan manera PayPal, Google Pay, Apple Pay i pa nos komo hende lokal e ta hopi hopi difísil pa nos por hasi uso di e plataformanan aki. Anto un di e kono ku ami ta bai enfoká riba dje awenochi ta bai ta pa splika kiko tur e benefisionan ta i kon eigenlijk den Reino nos por yuda otro pa yega hopi mas lie. Pasobra si, Hulanda tin tin e infrastruktura teknológiko, si nan ta dominá ingles, pero na final a kaba ta diesshete mion hende so ta biba einan. Nos por bira un springplank e ora ei, lokual ku nos a enfoká riba dje, òf ya, lokual ku avp a enfoká riba dje durante kabinete Mike Eman un ku dos ta un springplank pa pa Latijns Latinoamérika. I nos ta kere tambe ku nos por hasi esei. E hendenan ta ei. E hendenan ta ei kinan, nan ta kla pa traha. Nos mester gewoon duna nan e toolsnan pa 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 kuminsá, ya, bende nan servisionan ku nan por ku brinda pa otro hende. I esei a sosodé kaba debe di TNO aki na Aruba ku ya kaba e servisionan aki via Aruba tabata ekspertismo di via TNO tabata bai afó pa Latinoamerica. Y mi mi ta mi ta kere cu esey ta algo positivo y mi ta spera cu e cos ey bin bek. Pasobra Aruba su nomber tabata hopi hopi grandi. Y ta tin otro conferencianan tambe, Green Conference. Tur e cosnan aki ta cosnan cu tabata tuma lugar y cu a worde para completamente. Awendia mi ta mira gobierno ta bay afo bay asisti na conferencianan internacional pa loke ta green. Cosa cu nan a stop aki na Aruba, conferencianan grandi cu a tuma lugar na Aruba, cu nan a stop, awor cu nan ta bay y nos ta nos ta crea un gap di seis aña den henter e cos aki y mi no sa, pero awor cu mi ta mira cu bo stan ta activo via Fundacion Mito Cruz, un persona tambe cu un persona cu awe no ta ey mas, pero tabata un enciclopedia riba pia. Ku hopi historia, hopi konosementu polítiko i sa kon tur kos a kana. I awe via su fundashon bosnan ta bai tin boso simposium awe riba e trabounan stratégiko Aruba i Reino pa asina stashoná na Aruba e bon relashon ku Reino bende e servisionan aki afó ku ekspertismonan hendenan ku tin ekspertismonan lokal di Hulanda tambe na TNO. I stashoná na Aruba i e tabata eksitoso. Ke mende ora ei esnan ku ke partisipá kina mester hasi awe, Ardian? Djis show up na Marriott Courtyard awe nochi, shetor. Shetor. Ke men abosnan ta interesá den e e simposium aki, entrada gratis? Entrada gratis. Gratis. Ke men bo ta bon bini awe na Courtyard Marriott awe nochi, shetor en adelante e ta kuminsá, bin un tiki mas trempan. Anto nan ta warda bo pa asina abo tambe bin skucha di e profeshonalnan, ekspertonan, Jan Ebbing ta un hòmber ku tabata na kabes di TNO na Aruba pa hopi aña, pa kolmo djadumingu, djaluna pa mi fui Hulanda e tabata den avion huntu ku mi tambe i e tei pa e enkuentro importante aki pa e lo riba hiba diskurso tambe duna un splikashon meskos ku E hoben aki, Adriaan de Gruijl, hoben pero profesional y cu tambe ta e ta e ta un experto riba su su area y tambe lo trece su puntonan dilanti relaciona cu e simposium y ideanan riba e relacionnan strategico di Reino cu Aruba 2.0, cosnan cu mester bin bek. Pasobra nos ta un pais ku tin hopi profeshonal i nos por bende nos servisionan profeshonal den eksterior. Adrian, hopi danki pa tei i éksito. Danki. Awe. Danki pa bo tempu. Danki. Tur kos bon. Esei ta Adrian de Gruijl papiando ku nos durante e e e riba e kos ku awe ta tin, awe djaweps shetor, awe djaweps shetor abo ta bon bini tambe. Aruba nos ta bay continua cu mas informe pa e comunidad di Aruba y un dje problemanan cu ya caba nos tabata bezig cune den dianan aki ta e preocupacion cu tin relaciona cu escasez di trahador na Aruba. Awel, e preocupacion mas grandi cu Camera di Comercio por ehempel tin te momentonan aki ta cu basicamente no tin un plan pa soluciona escasez di trahador na Aruba. Asina Martijn Balkenstein cu ta director di Camera di Comercio Aruba ta expresa na nos durante un entrevista eksklusivo ariba e temátika aki. A teki pa bo. E preokupashon mas grandi ku nos tin ta ku básikamente no tin un plan pa solushoná esaki. E dor ku nos a bati na na porta di gobièrnu i nos a wòrdu risibí, nos a sinta huntu ku nan, pero nos mes mester a bin ku sierto solushonnan. Nos huntu ku otro stakeholders manera ATIA, kua, AHATA, Nos a trece un mas o menos un 20 solucionnan riba mesa, short term, long term, y momento cu esey ta wordo getackled, e ora ey bo por alivia e shortage. Mi mes personalmente no ta kere cu esey lo ta suficiente. Nos ta papia por ehemplo di legalisa na manera controla esnan cu ta cu ta ilegal akinan. Esei ta lo bai trese mas plaka den lachi di gobierno, e ta mas safe pa e hendenan tambe, pero nan nos mester realisa ku e hendenan ei ta trahando kaba, dus esei no ta soluciona net nada na e shortage. I bo por percura por ehemplo ku hende ku tin un nacionalidad Holandes ku nan ta bin ku partner ta haña permiso, awor aki e ta asina ku nan nan partner no mag di bai traha. Well, esei easy bo por bo por kambia esaki, mesun kos pa studiantnan tampoko nan por traha, bo por bo por perkura ku nan ta yuda, pero esei no ta sufisiente. Preokupashon ta ku nan no ta wak e magnitude di e problema akinan. E ta bin, e shortage ta bin den waves. Awor aki Lo tin hopi hende ku ta bezig pa e construction. Despues nos mester tin hende pa operá e e kameranan. Momento ku bo no tin sufisiente hende bo mester buska na manera kontrolá e migrantnan di eksterior. I momento ku no tin sufisiente affordable housing pa nan bo mester make sure ku tambe housing ta wòrdu traha pa nan. Ke men e efekto ta bin den diferente shocks i e ta. Hopi amplio y e ta bin conhuntamente cu e aging cu akinan na Aruba ta bay mas rapido cu na Europa. Y e peliger cu ta sosode caba awor ta hotelnan ta buscando nan por ofrece basta placa, nan ta buscando por ehemplo na restaurants sectornan y na restaurant sector por ehemplo ta indica cu nan ta pa cada luna nan ta perde 25% di nan empleo. Ke men kada bes nan mester buska, pero di mes nan tambe ta nan ta krea un vacuum i nan ta buskando na otro kaminda. I e peliger di esei ta momento ku bo ta buska hende i bo ta pay more i ora ei e prijsnan di produktonan i servisio por subi i gevaar peliger ta i ora ei nos ta krea domestiko nos ta krea inflashon. Esei ta palabranan di Martijn Balkestein ku ta e direktor di KVK, Kamer di Komersio, riba e preokupashon ku tin ku no tin plan pa solushoná eskases di trahadó na Aruba. Tambe shownan Diederik Kemmerling, tambe ta di Kamer di Komersio, e tambe ta splika tambe riba loke ta e situashon aki unda ku ya nos a bisa hopi biakinan ku na Aruba nos tin un problema. Nos tin hopi lu hotel ta bay habri y otro areanan bo ta mira cu ba y tin demanda, tin escasez di trahador. Awel, laga nos scucha un rato riba e situacion aki tambe for di Diederik Kemmerling. Ta asina cu nos a scucha varios biaha cu comerciantenan ta keha cu nan no ta haya suficiente hende cualifica pa yena e vacature y. Nos a buska rond, no tin ningun overzicht na ningun instantie ku tin un overzicht di e kandidatie shortage, dus e vacatures. E ora ei nos a inisiá e survey. Nos a manda esei pa tur e komersiantenan ku ta registrá na na Kamer. Nos a haña den tempo record, nos a haña mas ku kuatershen kompanianan ku a duna nan respons riba esaki. Awe tardi nos lo bai mustra resultadonan Riba riba social media nos a share esei tambe pa tur e kompanianan i na base di esaki nos nos por a konstatá ku 66% di kompanianan ta indiká ku e ta kasi imposibel pa haña personel kualifiká i 41% di e kompanianan por ehempel ta indiká ku nan mester nan ta buskando entre sinku i dies hende. Hasta tin un 20% ku ta buska riba dies hende. Dus nan ta buska ègt un signifikant amount di hende. I antes tabata konosí ku nos ta buskando òf hende ta e ta difísil pa yena e vakature ku ta eksigí un high level of education, accounting. I ke ta bai accounting ta un problema pero awor e no ta solamente hende ku tin un bachelor òf un master's degree. E ta hopi variá. Por ehempel, tin un shortage na drivers, dishwashers, gardeners, cleaners. Pero e no ta solamente relatá na e hotelsector, e ta relatá tambe na e wholesale sector, na unda tin un otro problema ku ta manifestá su mes, esei ta eigenlijk enbehecimiento. Enbehecimento, tur e konan ei, envehecimento, tur esei ta hungando un ròl ku personanan ta kai for di merkado laboral, pasobra nan no por sigui traha, nan ta bai kas sosegá, nan a traha sufisiente den nan bida i mester okupá e puestonan aki. Pues, bo wak kon kos ta bai kana den próksimo temporada nos dilanti. Na Aruba lo selebrá e Dia Internashonal di Jazz. Anto mi tin den studio Carlyle Carlos Bislip, Carlyle Bislip. E ta papia ku nos un rato di un evento ku ta bai tin dia 30 di aprel ku ta e fecha di Dia Internacional di Jazz. I nan ta bai tin un evento na Aruba i esnan ku ta amante di jazz, bo sa e koe ta trek hopi hende, jazz ta trek hopi hende i pa bo pa bo ta un persona, un musico di jazz, Mi ta mira ku mayoria di e músikonan di jazz ta ègt ègt profeshonalnan totalmente den músika. E ta algu ku bo ta bo tin ku focus hopi riba dje etcetera. Tin hende ta bai ku rèspèt pa tur músiko naturalmente tin hopi músika ku ta mas fásil pa koop pasobra ta músika ku otro tipo di ritmo pero ora bo ta papia di jazz e ta un kos ku bo ta ègt focus riba djele. Anto mi ta, nos ta huntu kuné den studio, e ta bai konta nos un tiki riba e aktividat ku ta bai tin, na unda, e kiko ta bai tin presisamente, ki ora, i e ta un un festival, korekto? Sí, sí. Konta nos un poko, Felis, Wel, felis um, bataya. eh, eh, Speed, atrobe masha danki pa e oportunidat. No, eh, atrobe no, mi ta kinana, esaki ta pa, pa, pa esun ku no, ku no sa, Esaki ta pa e di diesnuebe aña ku mi ta organisá e aktividat aki na nan. El a kuminsá humildemente den sala chikitu di Kas di Kultura, anto el a sigui krese. Anto e aña aki atrobe un bia mas nos ta na e e Culture Café dilanti di di Nicolas Store. Anto e aña aki nos tin sinku grupo. E ta kuminsá ku e E Caribbean Combo ku ta mi studiantenan, mi tin ensemble diesdos aña kaba i atraves di e diesdos añanan hovennan a drenta, nan a mehora nan mes, nan a bai studia muzik, otronan a bira profeshonal. Dus e biaha mi tin un tèk nobo atrobe pa e hoven hopi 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 energia. Despues nos a sigui ku un grupo di kantante, tres kantante ku ta Osdely Wester, Tabitha Heemstad y Pearl Dumfries. Nan ta bai wòrdu kompañá pa pa kuatro músiko rubiano. Anto despues nos a sigui ku un hóven pianista ku yama Timothy Nadal, ku tambe ta bin ku ku su ku ku tres músiko ta bai kompañ'é. Entre nan un artista invitá di afó ku ku ta ku ta di Aruba pero ta biba na Chicago. E yama Freddy Franken, anto e ta bai wòrdu kompañá pa Freddy Franken, Reno Steba i Jeremy Bonariba. E próksimo riba e lista, riba e line-up ta ta mi amigo Richard Holman. ku ta bai bin ku su kinteto, ku ta bai bin ku su repertorio hopi partikular tambe. Anto e anochi ta terminá ku ku mi grupo, ku e biaha mi a yam'el e Carlos Bislip Típico Jazz, ku nos ta bai toka ritmonan típiko, kantikanan típiko di nos, pero den un den un setting di jazz. Den un setting di jazz. Ke men esaki ta bai ta dia 30, un biaha mas. Dia 30 di april. 30 di april, ta e ta otro siman shonan, un par di dia. Otro siman djamars. Djamars, den siman tambe. Ah bo, ta net un dia prome ku 30, e prome di mei, di siguiente dia ta liber, prome di mei. Pero dia, djaluna ta dia liber. Dikon? ATV dag, skol. Hesus eh. Djamars ta dia, ta tambe ta dia liber, anto, no, djamars, sorry, djaluna ta Koningdag. To djamars. No. Si. Djasabra awor ta Koningdag. No, pero nan ta celebra di djaluna. Wel, skolnan at least, no? Si, no tin skol? Si, no tin skol. We, we, mi ta kasado, no les. Anto, anto dia 30 ta un ATV dag, anto dia un ta liber, no? Dus bo no tin excuse, bo ta, bo por bin. Anto wa, e, e ta un bai ta un actividad, e ta un alternativa, no? Tin hende ku gusta diferente tipo di muziek, anto Hopi importante, No, bo pero mester bin jazz, jazz tin su crowd hopi grandi. Sí, sí, sí. I, i. Pero hopi importante mester bin ku bo mesun stoel ku bo mesun mesa. Pasobra um, aña pasá tot a tin reservashon, pero eh, el a bira, el a bira un, un, un um, El a kousa problema. Sí, el a kousa tiki problema. Anto, si pa evitá e problema, bin ku bo mesun kos. Bin ku bin ku bo mesun stoel, ku bo mesa, ku bo ice jug. E tabata un ambiente hopi, Dushi, hopi, no? hopi dushi aña pasá na San Nicolas esnan, sí. I mi ta kere mira mes kos di biaha aki tambe. Sí, sí. Sí, ok. Un bia mas na unda ta bai ta? E ta bai ta na San Nicolas, dilanti Culture Café, um, Nicolas Store, net, net riba e rotonde nana. At e stage ta bai ta ne caminda uno bo ta bai pa postkantoor of, Nan ta, of nan um, ta sereto. Arubus. Nan ta seré, nan pone stage nana. Dus e pleintje nana ta bai ta unda hende ta sinta. Ta bai tin um, diferente uh, um, lugar ku bo por kumpra kuminda, mane trucks ke kone. Diferente, un variashon hopi grandi. Dus e ta bai ta un nice, anto e prepara bo bin, e ta kuminsa shet or, pero kuminsa yega bani sinku or i mei, seis or, pa bo, pa bo, manera bo ta bisa planta bo bandera ku kinan bo ta bai sinta. E ta meskos ku ora bo ta bai djabièrnè na djispis, anto bo tin ku bai trempan ku bo stul, ku bo kop, pa bo sinti nan trempan pa bo haya bo luga. Si, si, eksaktamente. Ke menshonan dia 30 di aprel ta bai ta djamars awo. Ok, Dia Internacional di Jazz, nan lo bay tin un actividad cu lo cuminsa fo'i tremp, bon, bo tin cu biba tin trempan, shete or ta cuminsa? Shete or ta cuminsa. Shete or e muziek ta cuminsa, nechi, musica di jazz, bo ta sinti nan bo ta chill, bo ta rust, bo ta concentra riba e musica, pasobra esaki ta un full un tipo di musica diferente, di profesional, e ta e ta un musica cu ta Mi sa como explica bo, e ta e ta un musica cu bo mester echt un profesional den musica pa bo haci tipo di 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 pa bo ta un jazz, pa bo haci musica di jazz. Si, bo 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 mester tin bo preparacion. Ya, e preparacion, e corecto. Bo Laga nos yama asina. Bo mester a studia bo instrument. Exactamente. Anto e ora ey e ta bay ta na San Nicolas, bo ta bon bini, bo ta bin cu bo mes un stoel. Bo ta bin ku bo mesa, mi sa si mester mesa, pero um, Aña pasado ta tin hende ku mesa chiquito, Mesa no? chiquito. Sí. Oh, bin ku bo jug, Na jug ta bin bira ku mesa. Sí, sí. Na ta- Ora ma kana rond, pues ah, o- ma- mi ta toka den un, un de grupo nan, ma kana rond, mi ta wak, dushi ambiente, no? No, e ambiente bo. Esei, esei ta e kos. E ambiente, ta bin un momento di, di, di encuentro, e- ento, Exacto. ento, ento mi bira un, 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 un anochi di, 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 di bebemento ku buracheria, no? No, no, Un no. momento bo ta sinti nan, bo ta chill, bo ta bebe rustig. Bo ta gosa di bo músika di jazz, te ki ora ta bai? E ta bai te banda djes un ora i mei mas o menos. Ke men, bo ta sinta rustig kinan den bo stul, den un ambiente na San Nicolas. I si bo no ke bai ku bo koi bebe, aparentemente, probable, probablemente e lugar lo ta habrí, mi ta kere. Si, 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 si. No, e lugar ta bai ta habrí, pero ta bai tin diferente vendors tambe. Tambe, ke men, shona, ta un anochi bo por pasa na San Nicolas den ambiente di jazz. Pa fu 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 le koke kuminsá ku e e Smithsonian Institute na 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 Washington pa hasi jazz mas asesibel pa pa tur hende. Asesibel ke mende bo por yega fásil i tambe asesibel finansieramente. P'esei e ta un aktividat por nada. Bo sa? Dus dus e e ta gratis, bo ta hon yega sinta wak. Klaro e ta kosa, mi tin mi sponsorsnan. No, esei ta cover, esei ta cover e gasto. Sí, esei ta cover e gasto. Pasobra e ta por nada, pero e ta kosa sí. Sí, e ta No, kosa. dus dus mi tin mi tin E fundashonnan ku ta yudando mi ta Prins Bernhard Fonds ku ku Unoca, pero mi tin otro private fundsnan ku mi e anochi mi ta anunsiá nan. Ok. Awel, Carlyle, hopi éksito ku e evento aki pa dia 30 di aprel, djamars, djamars 30 di aprel. Tene shownan, paso mañan ta dia di obrero, ta dia liber. No tin excuus. Ke men bo por join pariba un rato bin gosa un tiki na San Nicolas e e kaminda ku e área ei nan a yega ser'é kaba den pasado pa evento Sí, sí, segun nan ai ta ke mes ta nan ta pasá. ser'é pa diferente aktividat nan ta Anto ser'é. esaki ta bira un evento mas ku nan lo bai tene i nan i ta un dushi lugá pa bo bai disfrutá un anochi den fresku. Mi sa si luna ta yen e dia ei pero e ta bai ta dia 30 Djamars, paso mañan ta prome di mei, dia di obrero. Ke men e dianan aki, weekend aki ta bai tin yen actividad y un di nan ta dia 30 di april. Ke men bo ta mas ku bon bini. Djabièrnè kaba mi ta bai pariba, tende? Djabièrnè kaba mi ta bai pariba pasobra mi ta bai Grill 21 dal mi galiña ku mi batata, etcetera. Mi ta busk'é pa hib'é kas. Anto ora mi kaba einan. Bas dia 30 tambe mi ta bai pariba un rato. Bai mira, gosa un tiki, bai ku mi stul, kai sinta, bai ku mi jug, anto disfruta un rato di musika di jazz aya na San Nicolas. Kala exito y tur kos bon. Speed, masha danki pa e oportunidad. Exito ruman. E ta bai ta bon. Danki. Sa mucha bo kaba. Shownan, esei ta informashonnan. Mi tin mas informe ku mi no kier bai sin pasa na bosnan i mi ta bai trese pa bosnan den e próksimo rato. Pero promé ku mi bai einan sí mi kier akorda bo ku e restaurantan di Wine and Dine ta un dushi lugá pa bo sinta kome. Nan ta diferente. Nan tin por ehèmpel e restaurantan si nos kuminsá banda di hòtèl bo tin Hadicurari, desayuno, Lunch, dinner y tambe bo ta haya si bo ta desea bo por pasa tambe aya na na Mumba tambe tin breakfast, lunch, dinner y ambiente y tambe bo por bay si bo kier tambe aya na Salt and Pepper tambe tin dushi desayuno, lunch, dinner. Fishes and More tambe ta warda bo ku dushi piská etc. Si bo kier bo ta bin mas pariba tambe. Akinan mes na Ke Pasa nan ta warda bo tambe pa bo saboreá bon kuminda, un dushi dinner den un ambiente dushi. Bo ta haya tambe kinan na akinan mes na Café de Plaza tambe nan ta warda riba bo. Òf si bo kier bo ta bai na Surfside Beach Bar. Ban di la mapa bou di kura di airport, kanti awa. Tal bo ku bebe, kombersá, etc. Aruba tambe mi kier akorda bo riba Dental Solution. Abo kier tin un bunita dentadura, bo kier pa bo yu tin un bunita dentadura, bo kier pa bo djentenan ta blanko, bo kier pone un implante si bo djente kibra, bo keda ku bo djentenan normal den bo boka. Tur esei ta un trabou ku e Clínica dental di mas moderno na Aruba por haci pa bo. Esey ta Dental Solution cu ta warda riba abo. Pasa bishita nan un rato, 585 32 55, Hiba bo yunan tambe pa nan bay controla nan dentadura. Airtag combo, Airtag ta den un gran celebracion cu Dia di Rey, anto e Royal Sale ta on aya na Airtag na Curiestraat 2 patras di patras di Arcoiris. Kleuterschool. Einan e ta situá i abo tin ku probechá tambe pa e airco nobo nobo ku a nan por bende bo i den un prijs spesial relashoná ku Dia di Rei. Probechá i buska bo airco nobo na Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera i nan ta bende bo e cement ku abo tin mester. Tambe nan ta bende bo no solamente e cement pero tambe nan ta bende bo pavers, santo, klinkers, bin seca nos, nos mes ta deliver pa bo tambe. Esey ta cu Apex na Barcadera. Post Aruba NV tin su servicio di courier y bode pa bo compania. 592 0804 ta e number di telefon. Post Aruba NV tin tambe e-post hunto cu nan, anto bo por shop online cu e-post y unda cu ta nos ta bin trece loke bo a pidi pa entrega bo. Blossoms Restaurant, Blossoms ta keda na South Beach y nan ta caminda bo por saborea dushi cuminda. Bin cu un grupo grandi, sinta na e mesa teppeyaki, Un bonita celebracion, bo mes ta cushina hunto cu e kokinan y tin momentonan humoristico tambe den e proceso di cushinamento, ratonan hopi agradabel aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku awe. Un seis sinku ta e number cu bo tin cu yama pa nan bin documenta e accidente. Y ora bo yega na bo seguro, Tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha e vehiculo ta bay mas rapido danki n'e trabou di un 65 di forenses. A to Z Roof and Home Restoration. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel e ora ei no ta problema pasobra e ekspertonan di drecha dak t'ei pa yuda bo pa kita dak, pone dak, drecha dak. Tambe A to Z Roof and Home Restorations tin un tipo di un kos spesial ku bo ta hunta riba e dak, anto E ta seal e dak completamente. Un seal, un seal cu bo ta pone riba e dak, e ta protege y e ta seal tur cos pa evita pasamento di awa. Shete kuater un, kuater ocho dies ta e number di telefon. Shete kuarenta i un, kuarenta i ocho dies. Atco Heavy Equipment ta unda abo por haci uso di nan ekipo pa nan move un container di un lugar pa otro, pa rosa tereno, basha edificio abou, etc. Etc. Atco Heavy Equipment Ta semper atento pa atendé su klientenan. Tuma kontakto ku nan awe. Office Systems Aruba ta e kas di e stul di sit on this. Buska bo stul di sit on this na Office Systems Aruba. Nan t'ei pa bo na Frankrijkstraat ku ta un supermerkado ku tur kos ku bo mester pa bo ofisina i einan tambe bo por sinta den e stul, kumpr'é i bo sa sigur ku bo lomba ta bon protegí sintando oranan largu na bo desk. Nagico tambe ta ei pa bo. Nagico ta e seguro ku bo por sigurá bo vehíkulo pa bo trep trankil riba kaya sin dolor di kabes. Tambe nos por na bo seguro di bida, nos por bende bo seguro pa pa entiero, seguro pa bo propiedat, etc. Esei ta ku Nagico. Un nuebe uno tambe ta e numero ku bo tin ku yama si bo ta envolví den un aksidente i bo ta sigurá na Nagico i nan ta yega mesora pa atendé ku bo. CarQuest ta bende bo piesa, tur loke bo mester pa service bo auto, oil filter, air filter, fuel filter, delaste un kos ku bo mester, CarQuest ta kla pa atende ku bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Pasa bishita nan, nan ta bende taira, nan ta bende no solamente taira pero tambe nan ta bende ademas di taira nan ta bende tambe bateria y nos por yuda bo kambia tairanan tambe. Esei ta ku CarQuest ta keda na Piedra Plat. E tapijt tambe nos ta bende, wiper, pito, tur kos nos ta bende. Aruba tambe, Fast Ticket and Branch ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Awel, bai Fast Ticket and Branch. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket and Branch. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard i nan ta ei pa yuda bo ku bo ticket pa bo bai biaha. Eco gas tin bo bòter di gas, bo ta bai na tanki Flip, bo ta un ofisina, bo ta pasa drive thru, paga na bentana, sigui bo kaminda, nan ta saka e bòter bashí i koi e bòt pone un bòter yen pa bo. E ta e ta meskos tambe aya na Eco gas na e na San Nicolas, patras di ex planta di refresco. Kampion tambe ta wardabo ainda te ku tres or, tres or i mei, e piská pa bo saboriá dia di rei. E djampou na mochi, e djampou na filet. Bai trempan buska di bo pa bo saboriá bo piská dia di rei. Djasabra awor ku ta un bon dia pa bo saboriá bo kuminda, bo piská krioyo. I tambe tin mulato na mochi, mulato na mochi. Nan tin pa bo tuna na mochi i tambe wansteak. Tek ku kabes pa bo prepara un bon sopi ku wan stek i kabes di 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 djampou. Manera bo ta mira einan riba imagennan. Bai kampion buska bo mochi di djampou pa wikènt aki bo sabori'é na kas. E mochi di djampou i tambe filèt di djampou. Si bo no ke tene di weso, awèl e filèt bo ta yei den su sako tambe. Kampion ta warda riba abo. Shownan, un dje otro notisianan ku mi kier a trese awe pa e komunidat. Ey wak tin un outo, bo sa hendenan na Sint Paulus School na San Nicolas, habitante nos hendenan ta masha atento, anto skol ta bai kaba, anto e hendenan ta para outo riba sera na e na e zebrapad. Polis bin but bo, probablemente lo bo rabia ku polis, pero polis tin rason pa duna bo un but. Bo no, bo sa ku skol ta bai kaba. Probablemente bo tambe a bai buska un hende na skol, un hoben na skol, pero bo no por para e outo ariba asera i na e zebrapad. Pasobra unda bo ke pa e muchanan kana? Bo sa ku si outo dal un mucha einan no, Uno, e ta e auto ta perdí pasobra dal hende riba zebra pad, pero abo tambe ta den problema pasobra abo ta kulpabel ku e mucha no tin su espasio pa para riba sera. E tin ku kanda riba kaminda pasobra abo ta disidí di para ku bo auto riba sera na e zebra pad. P'esei ban kuminsá respetá e áreanan aki i vooral rònt di skol kaminda ku e muchanan skol ta kabando i nan mester na lugá pa nan por kana i krusa ora ku ta nesesario. Shownan e Ricardo Eroskin durante un entrevista a comenta riba e halto debe na demanda halto cu tin pa cas. Prijs di cas ta prijs di cas ta halto debe na e demanda halto cu tin pa cas. Hopi hende ta busca un vivienda, pero prijs di cas ta halto y tur esaki ta debi na e cantidad di demanda cu tin. Un di e areanan cu ta dificil pa haya tereno ta den Noord. Eric Carderos ken ku ta den un real estate agent a splika ku loke ta pone prijs di kas subi ta e kantidat di demanda ku tin. Mas demanda tin i ménos propiedat, esei ta pone ku e persona lo demandá mas pa e propiedat. Esaki ta debí ku e sa ku un persona mester di esei i ta e budget di 150 pa 250 mil florin. Esei ta un budget hopi tight pa por haya un kas awendia. Otro kos tambe ku ta pone ku preisnan ta subi ta e kantidat di demanda ku tini. Mas demanda tini, ménos propiedat. Bo ta bai demandá mas pa bo propiedat pasobra bo sa ku tin eigenlijk hende ku mester di dje. Ta e budget di shen i sinkuenta pa doshen i sinkuenta mil florin, ku ta un budget hopi tight pa bo por haña un kas. Hopi biaha e petishon ta bini pa e área di nòrt. I pa mi ta sinsero, un tereno mes den área di nòrt ta hopi difísil pa bo por haña pa e preisnan ei. Dus e nos ta indiká e kliente hopi biaha na momento ku e yega ku e petishon ei pa por diversifiká su su búskeda, dus kuminsá wak otro áreanan. Nos ta un pais sumamente chikitu, dus kualkier kaminda bo por yega hopi lihé. Ántes pariba di brug tabata un prijs hopi mas barata, pero esei nos por mira tambe den e ultimo aña kinanan ku prijs ta fluctuando i ta cambiando masha tanto mes. Dus e demanda ku tin creciente ta pone ku nos capacidad di carga riba loke ta vivienda ta ta hopi abou. Dus no tin e suficiente vivienda pa por abastece tur esnan ku kier cumpra un vivienda. E ta bai tambe hopi biaha ku e desaroyo turístiko. Nos nos ta un pais ku ta dependé, si mi ta ekiboká, 90% kaba awor aki nan pa nos área turístiko. Pero esaki tambe ta trese kuné un komponente negativo pa esnan ku ya kaba tei, pasobra ku nos tin ku importá trahadó i e trahadónan aki tambe tin mester di di lugá pa nan biba. E ta pone ku nos tin mas hende ta sigui bini aden i kada hende ku bini tin mester un kaminda pa nan por biba. Esei ta e efecto negativo cu nos ta ricibiendo. Ke men, pa bo komprendé awor aki ku e demanda ta pone preisnan subi i esei ta sigur un informashon ku bo ta mir'é di leu kaba i no tin tereno i si tin mes depto kos ta tranká ya banda, hende ku tin petishon di añanan largu ainda ta wardando riba nan tereno. Aruba! Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe, tende? Nos a yega na final di otro noticiero di Enfoke. Mañan ku Dios su poder nos ta ei un biaha mas ku otro noticiero i nos ta spera ku bo ta ei huntu ku nos tambe. Mañan nos tin like and share, tende? Mañan nos tin like and share. Ya kaba e karchinan di Bingo Aruba ta ei, e ticketnan di Lotto tambe ta ei i nos ta bai tin mas, probablemente e tapa kòrá tambe nos lo bai ta ei. Ya kaba nos tin kontakto ku nan pa nos buska e tapa kòrá pa nos por rifa mañan i like and share durante Enfoke ariba e plataforma di Facebook di 24 ora. Aruba danki, bai poko poko, nos a topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke.